Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Eye ni Ensoko TV uburuso w'umuguse. omwancho muligari bwa Nsoko TV igetasengi Nsoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oburuso bw'umugusi Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyachense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana maya. Tomo chako tengere mirobiri yaitu yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko. Nabari kibaitu beandrete chinga kichons. Asengencho yao eyariganie asobo tengari butari n'umubwekano magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagarya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito margeria weta sengian soko TV mambia bono morobian soko bwakire na netikango kwani ngabwakire anosia sore mambia bono no gusaba no kwigena kwani ngakinga kimwe kiga kwabokire wachakire kuyarigania aseritsko yago nemerobo yago inyarike wikarana nabego no gusaba kwani ngano turi miyo morobiryo emambia bono imegeta sengian soko TV astokunya tosanga twasange birengere nabego chinkwana chito buno mogusibo tambeto gatebanga kinagigeta seni gekunyara kego twagacha giatwali bagabuno mogusitu nya tokwena ebirengere bitu manjito murigeria tyankwariganiye omorobire soko bwakire astokunya tokosanga emambia yabona nchidiana ndemo sumtando Facebook notoribune soko TV na bogo YouTube en soko TV na botume kirengerero kyago na bogo tunyare togoska eyemo aseyemo mwancho murigereri nande na nchengo gokwani nga itongo mwochochi na egwate banga itongo noga ya aigane soko TV omorobire ne soko bwakire chitaliki 15 itukolia advance rero mwancho murigereri utinyino 10 mwaka w'ikirubere 2025 nande anana mono nigo twakwariganirie semambia bono nyare kubagososo muroberio na senchirerio gosoro mwanchu murigereri ngiritogote nigo tochakirie ta lituka selituko no muroberio yo bwensoko bwakire na anana mono twanyara kubatogo konya na yegwato konya ili twanyara kubatogo sugumana na konyara kubatogo ranga twanyara kubatogo suguma okugoro kubugima mugatenga gurudumu la maisha ili tonyara kubatogo genda busina koranga twanyara kubatokwaga chinse bali bare okorega cia butuko nimanyete ino mwaga kirerangi bali bamugaso tuachire na intu tubugoria magena tonyare ko batoko bika rendo boroso to chakeli tuko asenchira elie bwenerete umwanchu murigeria ndonse asoberete ningo watebinga boka kera kwa bokire elio nyare ko bagogo chaka rende koro sali tuko liago na asenchira bwika na bogonyara ko bagota tegera tuinyoranie biri bwenerete niri tonyara ko batogo segeta no mwanchu murigeria ndonse asoberete na kwariganirio soe imeyo muroberi aiga Nensoko TV mwanchu murigana na agatebiriga yugore onyekore nse ya Kenya manyanga nkenyure ebengusi yore manyanga nkenyure bandu matembale dayano akonyora bali chinse mojia wajia bakucha Nairobi bamagate basoire Kenya igo muntu ndibwensi yore gusi ni gare Kenya muntu ndore nse gosenya mira inkenyure ure ndo mwanchu murigiri buna twagatebiri asenchira bwikera nabo konyara ko bagutubwatie se mitandao yaito Yontogo kororo no kogenda asesemu ya Facebook nyare ko bagutufole gera watufole nabakonyore link tubegetabu nyare ko bagutuligereri na namono tuba tugukwanerana abakobeke kerengere yote tebinga na inche nasoire meyo murobeli na andekera gwasoira abu nabakogenda asesemu ya YouTube na ro subscribe gera wa subscribe na ro nyare ko bagutubwatia asenjira bwikira na ande namba ya SMS Diana ngo kwale ni ya WhatsApp asokonyara kobeka ujumbe yagwe eliyesemambia bono tunyare ko batokogenda busio manjito muri yatote babutambenga aina bayitse studio no tukunya tosanga ebirengeri beto korene kinga kishirikaro chigo cece kaboigo keratonya birongo cyo turi kwa kingaki kwanyara bakwena na iriogiriya go korena smoni go manjito muri geria emambe yabono morobirian soko bwakire nabakunyara ko gutuma oruwakarwa bose ujumbe yago asina bayitse studio ya 078 makabere 6 maragatano na trinere namba yo moero 07 8 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moero kwanyara go kubeke kerengero kyago gago twanyara togusanga kwanyara ko kwanya bamino nabege mambi yabono togotebanga bwakire manchito murigera nimete kuyariganirie ochaka gochaka emirobiri yago yeritko kuyariganire boigo nyare go gikirania engeri yago yeritko ni maitirit kuriyarera bange mwabukire kurasora ngo ngoro guturwa gusita watebanga nikinga kishinde ekero manchito murigera yabo kire kinga kimune kiga abalimi bali bekemera igiye cyane kinga kimune kige babugete bagendete kuyarigania nga igatonga ngaikire eguniye ringagire gonga ni maitinga mugasine kuyarigania munyare gukirania emirobire ni nabo bali bakugenda emeremo mugasine kogenda gagukisabari ase ekigali ni maite mugasine ko ono gasine kuyarigania manchito murigire nyare ko gukirana asemero muyago kuri no manchito murigire nabo kugenda gutuma ujumbe yago kinga kibine kiga kwanya ko kwanya bamino nabo gasumtana ito Facebook no to live Nensoko TV ko swa YouTube no to Nensoko TV tonyara to usanga ekerengeriamo nabo to TV ngasumtana ito YouTube
bakunyara ko subscribe ko kagali Instagram gose X na bakunyara ko to follow TikTok na to follow Bunen Soko TV na bago sumtana to Facebook no chimoga sini go to suguma sana na bago toa support agenda go to follow Bunen Soko TV mwanchi to maliria tonyara togoska na yemo to ichinga chirwa go to TV nga aka clip kago ga 30 minutes okobeke simya go iga mtao tebanga landscape kwa ebeka iga in 30 seconds kwanyara go teteya marietago na bege kerengero kyago go chase itasengito ge studio ya Soko TV tinga ito atetinga toka asichinse mochirie chanyingani ko sembolere asabe toka sararabuga no ene kero cyo kurigire clip ke myaka ebere gocha onyare go ko kiura kero kyo gatika kwariga nende asomorobiro Ensoko Bwakire mwancho muligereri anana mono na gatebiria rero ni chief executive officer okoro siemirobiri yago asilituko nabego toka omochio yororo nayo kurae familia yugo sotoke gokubwatirana no mugaka rende chief executive officer boka ayuri ko mukonya mokonyo chief executive boka na ande bono mambi Diana ese chinse mochiagusi abande ngonyoro nali bakurusi chingoko kuruchikoni chirwege saisero mate gusiere enjira getelia endonge sana konyora chingoko magaro bajikurusi wege sumu chiale tuchikoni mambi bogo kia chiarusi kwa chirwege saisero chi bare buyoro rego senchiosi chire tubaza konyora ngumonda ajete magaro bakarusi yororo nyumba koraire igo kwe igure liogie likora boko ra bara no netugo yawo lirikale abantu bali babwate chiombe chinyinge bari ko barange ya moibere isato igabuna toko bara ibite babwate bari ko bitanse barore ya soire bweri barore ya sokire ku rweri rendera boko soka na arogo chiabu nyare ko bago koligerere na koranga kwa nyare ko bago ko bari tugo yawo yente getangani wo kale kera mwanchi muligere kwa bokire mambia na aroche bunaliri twaroche omururi atabasongo na butugora ka baruri bache ta atebetengegera kwa bokire litangani muirane Nyasaye mbiya mono enje na agateringa muirane Nyasaye mbiya mono kera gwakuri ko irane Nyasaye mbiya mono eyana Waro wateri so kiembeo biye igo na ndo eyana nge gatatu iga umanya korra rinde nga kwa bwenere umanya go sokyo kuguru kwa uchiabo mate muntu raro kuboka mambi kwa nyora manyi ngatenenire muntu enda no ne babona mambi bwa kiranse abantu bakirense kwa nyora no bugima basirire rinde kera kwa bokire kwa mwire Nyasaye mbiya mono eyana biye igo so yembeo na do breathe out rinde kera kwa sokiro jiscab kwa nyora no go stretch njiririo kwa nyora umuntu ako irambure biya rinde to chakiri tukasenjire wikera nande mono to nyara ko batokoranga biritu abangete bisire gwikirana bana bayitomba genda takwanda jiskuru bayinyuri babaza kwebe geometric set nyumba aba CBE na CBC bayinyuri inga rero gento getengere baganiri nimanyete nga toko bangarere mirime yakera abana baitu bagasoma Diana rero gokore umwaki nabana actually umwarimu ako ba test yae no mwana ogo bamanyanga ngomanyete enyumbe yonyo mwana ugo sira igo bamanyirenga no muibuli nere kirenga ngiare ngoro tubwaterana na koranga chisemichi abana baito chia kinire na ande mono rinde bunero mwali bwo mwaka rinde na agatebiri umwanchu muligere lichinga kikaminechi abana baito tubabeke burunge baero ngoli bae chai bae kiliyo bwatae bae bali bakuliyo boro mambi na ande rinde batei barabu bwati umwanchu muligere limba basakuliyo bokendu enda rinde ikabwe school na ande chai ko babwata bali muko bogoli abana baito muko ire school mambi yabono barundi bija onye ne pikipiki kwatebi wana ukubuguli abana baito abana abo baito genda ngora tiga kwayera tiga banyuri ziteka ibirera kinende abana basa karaki basa kanyoro muchanda mwanchu muligereli einere senchire weekend to gatebiringa ndande to gatebinga asenchire weekend no boko soime yo morobeli na ande tiga ngo turara bali banyare ko bago soime yo morobeli elito nyara ko batokoranga itoko genda nande gento tuaga tebiri mwanchu muligeli elingi yitu abekira bwa SSM ya Facebook wa SSM ya YouTube na bako nyora go yebugolia kera kwa yebugo irio nyara ko bago koyeshe ayebwe ko monyene tutagete bono she oera lia ba mate ba basani ba batenga gi ya Diana ojire TV Innocent ojire TV asenchire yo wikere to nyara ko batoko genda busi Diana tiango tora bali bara somtanda we mambi ya bono elito nyara ko batoko genda asobwa ndo cha somtanda to Facebook ndo cha gotebanere Bartolomeo Mumanyi agotemanga Bwakire Innocent na Diana uyo Mumanyi na ziporoye tiga imbokie tiarabokia aba umuigwa baba kinami umuchokoro onyanchoka ari musioma Promise nyamwabu umusori wege Suria ari musioma omongaini tiganda re yacharuka omongaini eberimote
Barnabas kibasote nga WCW to all. Leo ni tukulia baswati. Asante sana. Wesley Atemba otibango morning kurangombo Damistan mbaka Nyamwanga Seito nonde mbaka Omwerio nabayigo Wesley Atemba nerateba WCW to all women in the world wa mama hoye. Negatie china nyorira somtanda o Facebook wechinde chigo charuka. Soko TV, good morning Diana na Innocent Barnabas Ratemoge konge kurwa chinsemo chia doa inigaote habari Qatar Seito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence ke konge Unchiri, Mam Josephine ke Muntu ke konge baba Mura Unchiri na boigaote ba Joshua Mbuya Trimba umanya gote ba nara ukuru kwa Keva Kirwanda Best Ramoki Sheila ke Muntu Salomo Nyoni Rogers Nyariki Anthony Ragori Amos Kamuli Lydia Nyaboke Nyamuli Simon Keran Dennis Litunda Green Flora Isoe Mamayo mama yao alavu Jones Bundia Menya na Vini Sanganyi Enengo Yobokima na Era Igaiga na Rose Michemo First Lady Doris Nyagaka na Ndebo Igo Lamek Obuba Nyarumbe na Boigo Shem Ayecha Murika amona mashabiki onsi asoime yansoko na ndagotebe soko nemo ni agoteba gari chinsemo jirijia doa Katari asilieta gurugunga Barnabas gekonge uyino yo chira sensemeli ya WhatsApp na nde unyareko baga gutuma message yaye elitunyareko ba toko genda busi mwanchu muligereri na nagotebiri go kogenda sensemeli SMS unyareko ba gututumire message yao elitunyareko ba tokoranga kitugo sukuma litukulia nindo chegaiga uyu kurukunga Dennis Kerande eke yomusuluge sukuru chinsemo chia na Guru City Salams Club nigatumire sensemo ya WhatsApp ateben soko bwakire agoteba go ikasobo gachuba Seito niko ndani mbuya mono ase enseme ya WhatsApp nindoche gaiganero yokurukwa enengo yobokima aka Case Badai na my lovely Judith Untune na mama Lilian Nyanchoka from Nyamira City Nyamira ya Bere City mbiyamo na nje na anjira ninga Nyamira ito tigebe City go agoteba Kitutu Masaba no toguru wa Kitutu Masaba so bwamo na familia yeliso liya Kimanga Eliso Kimanga tokea Bundo Kebirigo Bundo Mabingwa Team Strong asakale goteba ngaba na babundo Kebirigo na ndagoteba Bundo Mabingwa Strong asenseme ya Kebirigo lende twatabire mbiyamo nago kwani abakubwati go sago turabakubwati First Lady iso Flora B Waka oyuwa gurumye nchoke nara ukuru kwanto niragoli chingengeru chiaburabu lafurabo so nara igakeva tuye lafu Jackson nyakia ya bingwa Nyamuli Barnabas Ratemoge konge umuigwa bo bakinami Mama Regan Coolman asagoteba Coolman Binetai Damaris Mogoi ekiririato Jonathan Rogito na Kalen asagoteba Emmanuel Mwaga YouTube Tech nerabanya ariko bakabuka Honorable Ondie Manganga Lamek Yobuba Mama Kaduda Nyamuri Mugadishu Madam Pauline Sura Mbaya Rosafi Kevason Bosire Esther Nyaboke Lydia Nyaboke Vincent Mumanyi Enoch Murara Roda Ruth na ndagata Mildred Mokeira na Jackson Nyakeya David Matata Lydia Obuba Echemani Eji Radio Felmo Noalega Igana Mary Mura na Lydia Murara kurwa Saudi Arabia MCM Onyo 19 asagoteba Sikogi Chana 75 Silul Mugaka na Hilary Musiomba oyo onyareko baga ukwana na inu asenchire yo ikiranu mwanchu muligero liga kurugenge ngo yobokima aka Case Badai Case Badai nje ndiki Case Badai nda manyanga ngenda kuligiri bali bara sensemo ye Facebook nindo chega iga bachire sensemo ye SMS lero ninje mbugate chi SMS godo Jensoko TV bwakire oyo nkebuse omonyane Evans Mandere kurwa Kangudo Road Saika biyamono kurwa chinsemo cha Saike mambingi yago chia aso mugusibwensi asaligereti kurwa na namona bateba biyamono mugusionde wense asoligereti kurwa na batebe familia na yonse abayiboli bane Josayo Ochengo Agnes Kiruba bantu bonsi kurwa Bukiambuli asagoteba Nyabotobe my velo comedian Nyabotobe your velo comedian nara Nyanchoko Mburo Onyambu Nyanchera and all gusi comedians ujumbe no otole komo mbako mweli aye umu wako minto kurugwike buse omonyane
bugoli lingi yeito nyara kwa kwebekese group ye comedian as egara tujara kwa batugo kini umubaro bwabali bagendete kurigereria Ensoko TV mambi ya bono ndoje bon venture mu bisaote bana wali miyomoro birio nagendete gutokwania nabe bate bana wali bakawo moyo chinga kiri mwanchito murgira ngo tebingana bona ayo kagenda gutuma ujumbe yago ose urwaka rwagasina by studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na 39 na moyo moyo nabe gasumtandito Facebook noto live Ensoko TV asumtandito WhatsApp na gutuma ujumbe yago na namba yetu studio nabe gali YouTube noto ribu Ensoko TV ne roboro sumuksi togende gusanga togende tukwena na ebirengero byago yakitiribo igatoho tebyanga ekerole chinsemo chiawo ebene kenyoro andonsia sore nabugo tumanyali agendete kwene kokoro chinsemo echo asetwanyara togotuma abasaki batwanyara babwikirania bwe twanyara togoskanaye eyamaseemo Diana tigangira nanda SSM ya SMS tuyarigane tuchiko so asama yemambi ya bono nonde ime Ensoko TV yakuru kusara nyanga ukuru abumulito uino yotomire ujumbe yaye biya mono alafu nara igogo sabago tera bono liende chingagi chinde na narolire dinchente bie kebati aliyo gotera gukaraiga anyara kaba kumubikira uya kotebanga igata getogo tera na ndende kebati chingagi chigo ikachiri keratu akuru murubeli obate play ube ko gotero gukobuge nande igagoteba gotera konde wonsi gugukwa no muntu bwekegere bamate bali baito bali kuruchinse mu kiri cyamate nigakuru kusara mudhoka sara mudhoka bari asubuhi twakwanira imbuye mo nabo konyona nando mate amura baito bachire baretira bali akali kurusi kuno batu muri akali bono umanyireke gusi agoteba uyibona abo blend yense yonsi agoteba ngalende nabakonyora gakonyora lende gintu gikuru kungo gotera nakoro kubuge igore ndinge bati umanyira amagana ito gukora rero asoebwa mamate abate play kera abatire play rende egwenere senchira imikirano era ninje bwati namba ya studio gaiga ese namba 0788666663 no ne duina bako bwicingere chinako atebye namba 0788666663 inere namba ko nyara ko gutuma SMS na bako genda sensemo ya WhatsApp elito nyara ko batoko bwatirana nindoche bali basoire sensemo ya YouTube lakini nende Diana cherero ntaetongeria ngana limwambo ntoko nyara ko batoko gende nyenje kamine yeiga lingane limwe muri tukute pi intage terero ototebinga nkikirike bwente ko koreka ne mambi ya bono egere tumanyanga ngakitoko genda gucyusi umwancu muri mwanjito mugiria nande chinga kishini nande tiga kwariga ni ntarenda lingana limwamu ngobariga nya somoro bili Ensoko bwakire chinga kimine chigatwanya togosanga nabego lingana lituli mwamu litsukulia rero lili tamba kego lakini neri yali digotebanga onye kobugete igoro mo kemono otalenta monchorerio irorio nkwana koba negoromba ekerobotko wasoire engoromba ekerobotko wasoire ngwana koba ne umbu onye kwegenete goro moke otalenta monchorerio lioli ngwana koba ne umbu botuko ine tukuruga chingoromba bana engorombe yu kebati engoromba nere umbu ekera yago onjokana nire butuko negasia ngongusana ande wikere bono Diana tiandara kubuli ngetonya kindo mosini ni no mosini ninde embaga teba jise ginjiro konyara injiro tanyara muntu no jigwe betererie sese gyo tanyara nabo konyara togoteba ngatema biyoteme kigichato nibache batebe tatemete mwanchu muligereria Diana otebire lingana limwe mwasaka lego teba nganye kwegenete koro monto moke liro likora ligererie gasi engorombe gokora butuko eumbwe gasi gokora era agoseka segi goye ligi ochigwaka chinko bya yeligi teba ngaye lingana limwe muri Diana ngirimine tiese mambi abano gose olitotogerere na nabona bugonyara kuba ukogareiye conversation yegera togenda busio asenchira bwikiranu kelige gotebekana Diana subugima bw'omuntu kelinga tubasagwe chaya chibuna narolire tubasagwe chaya nubwatali baganonya naye gokora biya nabukonyara kuba gokonyora kwaretira maunchuriria asenchira yawo yabene amaine iyo maite abantu bande bakoranga genteke yati nkonyara
egenteke ni kia nyarebe ya kindi gyons na ina bokunyara kigichoteme okay mwanchu muligereri Diana goteba togendera gotema tigatogenda umutimo komoke gutukoira na tonyare ko batogoswa asama yese mambi yabono nigo chetire chisa chiteke 20 chiabono mambi chisa 12 kera togenda umutimo komosini tukwina tukumanyi unagendete gokorekana koru chinsemo ao Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichobutindu magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662
kwarosire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asa mange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Murigeri goikera boniga nigo turase chinsemo chia Burumbasi ikinyoru kia Burumbasi nigo kire bumachoge na namono mwanchu murigeri togotebi ngabamenyi benseme yubalikonya bakokora obwengi bwekenyenka gosamarwa nigo bono babwatukire koenka marwa yunana namono nagwesoya asoboncholirio bwao abangi abu nanda asenchira yubikirinu bakwane ya mase ya monigita seni yeto ge Nsoko TV nigo banyare ko bagate bayiruji certificate nande batebirenga mwanchu murigeri nigo bachakire ko chakia campaign yo kumanyi bali bandenga yaya tebwenetie kenyenga keo ni gutiga abantu basoso bunchuriria ubwao mulikyo ito nigaikirana chinseme cyo na gukwana nabanki abwa senchira yubikirana gusa ubatigira obwengi obwengi bwa marwa negative ya serebi ya berbi gakorekana me account ya kesi ase kegetambe abo asabengi na bali bakonywa marwa babere bakorekana ko baba chande keboere nonyene serikali nigo yabereke gotinya ese gima minche ya marwa na malioko yogotindia na gwetera ase sege yobono nigo ase ward ya bojitendere yogotoka asensemu ya bunge ya machoge chache account ya kesi anakigima asensemu ya Nyaburumbasi nigo abengi ba marwa beso kirena gotangasa bene buna nigo batigira ko onia marwa na gweso ya ase bya serebi ngao elinde bekonye abwase bono barosire byombe bibere binene bibyerikire bene elinde begendererie litukulia lero nige byombe ebyo bikorokwa Heshima Group amo na mumincho limi byagwa chi certificate cyo kwelike bene buna ebyombe asomo sangarekano yokorekana asekelise gya Catholic Kenya Burumbasi abo asabarai ao be serikali amo no MCA be ward ya bojitendere aikarana eliko bisire byombe ebyo lero nde no mogoko monene mono gasito Nyaburumbasi abagaka baito n'abangina baito babochi moje Elders Council mbamwa kolenta abantu baitamo abantu bakaonire kenyugwa kirie kiruru bagachamo bakamwa gotiga bakore biasara n'ebintu binde ao lero twairuchi certificate ase ebyombe byeto ekigereke mokya mominchorimi ono torochenga kogendera tore bosio magendero na tobwatite kabisa Rustwalenge kujia sande Kondro jesa kukiamambi ndo jotonyo koroke tusikuja sande. Bako kuana nabarali maega yokwego certificate cyo kweliki abene bune byombe. Niga babwatana byombe ebyo berera igoro yoko chande ko kuba bwata chinga kibarenga konia marwa. Nabo igo goteba buna nigo amagimabo aonchurire kwesabatiga. Nje nigo nalenge kwenga maru nko yeka maru naena na nalenge koni nje nale ko yeka nko enana kuchia sabali aboni. Isara senche bwe kankarenga ringa ebiasare bitari bira bibyo kabirega. Tiga ngonchoro ringa chaka konia matoke ngotwa matoke pick up ngimana irario sirikira Sunday nabondo chenga sawa onkonyire kuruna atigeta amaru ningendera tasobugima bwana nabana bane mbale skuru baisire gukora amaru ayega na munyogetiaro bakangachanga tiga ngaswa sokonya mabere bugora mabere nawo kuruga abangina bamintu twachirega iga aso kwirigeria ande boniga tugosabanya sa tokonya ntuira neke bigi kya mai omongino yoiga negati abali batigete koenga na konya marwa na gweso ya aso bonchireria ase echiro ya ogembo anja ina atenga nyoro guma bwari ngo bakonga chaka kwenga maru ebusa abana alinge kwenge changa yagenda mara mugakono ta onchori onzi byo tore kabuna ko tukoyire mugoda rete tweza kaenda bako obisi ya chief Robert ne rusa alenge kabate nawe kile bane kyano mugaka atigira maru o mana ko rundiga
menya to bogimo buya abana bane ngosoma bale kwebisia netira no burangeti bakwebisi ngoraro moito disita. Nigo James Ondali uyoro mwe musibe ward ya Bochitendere atogire getambakiro kya bamenya bwo utiga konya na kwenga marua na gochakia ebiasara na bagogwese ya sebyombe. Ona abande na barabu mbali batigire bataite gukora ebiasara ao na tebiringa gochakera rero ntubwaterane asuko bakonya bakora ebiasara. Una gochakera rero ntwaba kindegeke na ndintu tubaye kindegeke chibesa chiri cha trade chigocha gocha kurese county government na nechibesa togocha kubeka agirigacha tororo sinto bakorere no nkamburi usenka ngombe banze gokora kiriki banze gotuga elinde kere batire konia maruaya abanywa abagochigokea tutwara abana basomete se bojite. Nigo mwe MCA James Ondali abatebire bunani garage ko bamabaga ase chiro yogembo elinde bagandira okoro bonchireria bakonyeke bande bibando ogembo elinde bakorere biasa bona nigo baseme bwaruru gochiasa bali bagandira takone na kwenga maro batige okokore biasa lebyo elibo yaso yasemere meme ngago ira bakonye tengambi ya mono sana nabangi na baminto matembi ya mono sana ase okorwa ase binyugu birime baiche bakore biashara bingao wetero gotigo kwe binyugu ebi nona abasae baito bono mbache banyorenga maruta yo bakonyu egere basoe none polytechnic ere moina basome bimukichi course so that kibakonye bochi itesuke mutu bona kera bangi na bagana bagaka batigira konia marua nigo yabero magoko manene kigima ekiagera marua nigabereka gusaliga saku yatigere asa bande bali baganda tuno bonchirudi obo otigari molioka elyo bakonye gasaku kerebosio inkulipoteri Soko TV kurwanya Burumbasi ensemu yebunge ya machoga chache county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge. Mwancho muligererio hino mulikito Wycliffe Orenge okwana kurwa chinseme icho chia bumachoge burabu na namona bunatebirende ngaike nyenga kiabekere irunse n'abanyungu chikokya bale asinjira wikirano ndikamine bina bitoko gandenda abantu baitoto nyare ko batokora ngegesa kugito twanyare ko batokero sasinjira wikirano nande tutigalite se county ya Kisii gongo gosoyi ase chinsemo chia taracha somurubelio okurunga charity okoyo nyara ko bago kwena no murai bwabangi na kurwa se county ya Kisii Moske Donya Doris Aburi nigo nyara to ko bago ika ase chinsemo chia taracha na chinsemo chinde asanyare ko bakago chaki murubeli bene gugoranga amenye bali bamete na umuchando bwechinda banyare kwa bagosibigwa na manoko ya mariogo na koranga banyare kwa bakoirania bugima bwabo gakiendera bakonyora ngumuchando yobeiro monne sana nande ninyegenete nga se myaka ya magega abantu abange babwate umuchando bwechinda Diana lakini nenda sama tukale rokeire lirikale egera tuwale gosomya skuru kero muntu rabakonyora nga gicare ke monki bwatenda none kero muntu agatumira umupira go yuwa kaigana okuguru abago yotandora nandirende asenjira yo wikirano Moske Donya Doris niganyare ko bagago swase chinseme chia taracha ni chinsemo chinde chichi ward ase county ya Kisii elikoranga abantu banyoro bokonyi na kurwa asomo chando iwechinda mulikyo itoni gekirana tasansemeyu nagotoroselia orobotiro kubwati Unenchiremo yogokora omochando bwechinda asibinyiro aime ye county ya Kisii Nigori tukuria rero ABC yomotendo bobosi batime county ya Kisii Moske Doris Aburi weteriki ombekia Donya Child Mission banyaka bagotara asibinyiro aime yebunge nyari bari chache neria yabo basi eryo kurwanya chinda ase abamenyi okwane kerekyo nigo motenri asabisi yanyaka bagakwene kinga nencheremo yogokora emchando yochinda nabigo gosira balia bokonyora wainse Samarita Nkuru kwa Happiness, office manager, office yo Mheshimiwa Donya. Lero twatarire kinyoro gia taracha tu. Twacha koromo ngina kiabuso. No mugakoye. Abana ni family yabo. Babwate chinda. Litangani tokoraira ni mbia mono. Asa community health promoters. Tukubate mbia mono asogo iki information gocha office. Na office ya Donya teringoba. Ngoikerera abantu ase kokora kiase kunyara buna bono rero twanyorero umugako mate na bara basafi sana emechando bali bakubarenda bono bali bakubarenda baise kubapango baise ko menyo mberi yabo buya babasiberie bintu buna rero twaretera marangeti gaigane michi matresi to gochichenji erinde biribinde bisibigu bata ngambiri konyara byasibigu bono lyanyarekana bise gochenjigu and next na bagocha ko baba safi next ndo chenga ntori gocha koira nago sibichinda nonde bwensi igwete asichinda chire etoko batebi mori cha utigocha ofisi yo Mheshimiwa Donya nkonyarere ngokorere
elinde tokore ebinto ebiga birwororo ntotageti kocha konyora mambi na mambi ende nandi bikoreteki birororo egati yechiamate kurwase onsemo ya taracha wane gutokeme yebunge nyari chache county ya Kisii na boyo kurase nsemo ya mosora ime obasi nigo bahiranire buya asomoske Donya Dori Saburi asegetambukire kiga na kuburia agendere kubakonya botambe na balia boigo babwatuko ni bunokwo biyamono na biyamono Donya na motuko boigo no asabagani baminto macha abanyagitari mwachetenga kindi mugatakonya marakabere na raya ikire gusenkarenga nasaba bekona ende buna batebire nga mama Tonya amangino lyo tobo kodoto ande twaigure buya sana ndoche baikire siko bwana abanyagitari abanyasaba lende amina omongina Tonya toto tuagosabire amangana okora na maja oyongi tioni omongina Buhari si nomo manyete kwa sababu we bado uko huko chini. Wacha Mungu akubariki na kutende mema. Kuna baadhi ya wengine kichichini mwetu wanaohitaji msaada, bado wanaohitaji, lakini kwa sababu haujapata hiyo report, tunaomba Mungu atusaidie kwa kila jambo, tuendelee kupanua mipaka mpaka tuwafikie wote wanaohitaji msaada. Unapotambe abantu bagoteba obokorira simwanya bantu nobokorira somonene nabono nigo ekyombe gya Donya Child Mission yesokire erigo konya abantu abo bobate amakongu ase county ya Kisii nabono mnalitsikuria rero nigo bayesokire asinsemo ime county ya Kisii na okonya abantu bobate nomochando bwechinda bunenchire moyo kwa Rusia sobobe eri kubareta sarabu. Reporteria Ensoko TV kurase kinyoro kiga kya musora ebunge ne yabasi county ya Kisii nchenguru kwa Pethuel Machin Yemar sana musakito Bethuel Machin kurase county ya Kisii nande ningana engia sana ngana yoko hokia ekero honyoranga abaraiba itongwe soke bari negativi mbebaba bakubwatira nabanyara bakonya abananchi manono muchando yobwe chinda ni maitinga no mwanchito mulire naro tamaiti gusotana kororanga omwanchitnare obwate chindechyo timaitigo se wachiro rekoronde nengana engia sana nande yokokia ochiano nyena se ebinyoro bito chinga kichiningo goskia nande tuike ase county ya Kisii no totigarete asomo berebo musacho yo maserieta Moses Gitieri abetiko gotoka mbarabare nepara asabeteka akenyire kurende asireti obuguma bwae yendokere to mwana nyagusira kunywa esumo na alias nyagitari ya Mase county ya Kisii agendete kurwanira obugima bwayo manchito muligiria tukaturanyora robot rwa senche ya bene tunyare togoskamote ntwanya kororaya omobero bw'omusacha yo maserieta Moses Gitieri nigo toka paro betire byoge mambia rero angene tundu bari asameta ebunge ababase county ya Kisii asekagire mna nigo nyagosira ito nabantu abataramanyekana na gokoba goika asayaiga yangentire lakini ekero twaika otwanya atari yangentire karachi gonjiro bosikari baicha igaiteira are angene tundu bari angena soba ekera onchirwa igarorekana agabutuira mara lakini naenda ngabuno yoretire kire mwanyi gatare ngasayo iganga buno monto retiro wekereiro gikueto genyenyiro konyenyu kubenda eomoira maraso gatesiko otwaba no moichano gukumisana igoro yo gukukwaye kero na muikira na nyora basikari bako muinwa juu bachi kumunchura na nyora mararisko bono na tamana chaka kurira kire gento keruete bono gotwa kumi twa so agukura rende bone gente ke gyato kongera gaki abamwe abanyagosira nigo baragire biarase bono basabire serikali gukorobo tukibwaye bia elikomanya ningo korete egekore keiga umwana oyo minto no mokogoti gaki gongusaba iga umwana oyo konya babeira matuka mange bachandanire no musubati oya matuko paka yabe yaikeire umwana minto agachire nyomba agaiga utamire omukungu korogoro bono no yaikere to kororo sibiru boire ako sibuna ando chichama gosa nyomba amukaniti none litoke takuna none nsiaga amukaniti bakechae gaki abasacha ekenyore ekegima kenyengima ntwanya kororaya mokungu ogokani mosacha ngatakuna kende gaki abantu benseye gaki igotogoteba bagambi gaki tokonya ekenega konekia kurikanira iga bugitaurio gaki abagambi bararu gaki tokonya ya no makongu
y'omwana nyagosira kwigwa buna nigo tatumwa batoka ukwete nigo aire getambo kerogio kunywa esumu ase bono nere agase ne kurwanera obogima bwaye imenya gitari ema y'omochi obosongo omogano iko gendrete igo omwana omare mugitiara mugaru osomanyakana nga audio okoma muro gatatu naachia orera mono mwiso yo takakwengenta abantu bamukonya lakini taito korabia naachonyo eliogo omenya kiwesa nyagitari ya mwere anga Kisii County asaga ndrete koringori kuna kurwaligwa egere omwana iga abwene aira nebia igo ntori no mwichane kigara mangana abana ntokonya tengana ya kawaida isi ya kawaida asingicho omwana ayoroche nando yamonaro ibeke ngori nyuma isi atara kwa igoro tumwe tingi kigandrete ase familia lakini botukimbaga ndoro kara kamana gwetera matanga iga egere amanga taarifa kamire esoke amate yasabire serikali gukora obutukibwa yasenchera ya bwango ilikomwa omwanchobo obwene bwaye kyabagambi baminto barase kenyoleki kakirigereria yasenge nchomanyarigere tinande monyaroche kakio monene one tigakonya senke yeito kakibuna incha andolera mabera nkonya senge nchoner na incha narochole gochagonkonya amate nyagosira Moses gitierege yasabira abanyimbo na baribonse bagotene obore ni kuroro gongorega gukora obutukibwa basenchera bwange ilikomanyangire tumwana wabo goitwa senchera ngamnega ilikoreta obwene bumwanchobo kuripoti getsen kia nambe magion soko TV koroge kenyoro kiarigo kigotoka gaiga se wodi ya sameta mokoroge bunge abasi county ya Kisii retire ne Dominic Onderi Nyabuto Wanchu muligeri togotigana no mulikito Dominic yuko nyariko bagatotebia ayu akorekania se chinsemecho nigotoka so asensemo ye bunge nene imeyense ya Kenya gaiga asenguna na egusangana na ya negative ekera omubunge bwensemo ya Kitutu Chache South umuske Anthony Kibagendi banyartoka bakoiranirani n'umuwaziri w'obochenu umuske Aden Duale asikilikiale gotebekana buna nigo Duale arorekanete gotarwa oroboti urikira n'ugoro yo murobelyo sha igintu kerirete umuske Anthony Kibagendi wesoki na nemono kumurage byara omoyo waziri uyu asikilia goteba nigo agendete gose serikali nigegendete gwikira ni obukurumi gwetera soko bwaterana na balia asamalieta Kibagendi atarwete ingusana na yanyarite kabage kororekana senseme ya bunge na nemono twaroche igoreke gusingia majeti gokwanu bunge igorogia majeti gokwanu na barorekanete agokiri gutenya arekaneti nagechiri sana nagechiri lakini nande gendo kende naroche abajumbe ba ebunge UNN barengese komiti yabande mbasogete ingento basokerete ngiri batebanga nigo bakororekana ko tinyeri gunse na barayi bari bari serikali bari bakurukwa senseme executive asikeli bagatebanga abawaziri bande bakororekana abenenu babugate ogochechelia na Duale nere gachagete goteya abajumbe bande nga nigo barabana kiri umuntu agotenga ino mwana yekoba egintu gyokumisana mwanchu muligiri tigango torore chinsase ichi chianyarite koba chikororekana senseme ye bunge nene asomuske Anthony Kibagendi batwarete ukwiranirania no muwaziri. Let's take the next step on that one. Let's take the next step. Nonsense you're bringing to this country. Honorable Hikikaro gia komiti obochano ase bunge enene hamone gati abo bisakuru ase wizara obochano nigo yanekia okongusana no gotindi kubwatakana no gotaigwana chinkwana higati omujumbe bwensemo ye bunge ya Kitutu Chache South amono mwaziri obochano muske Aden Duale. Yes, and I think order chair. Now Liberera nigo rienekiwa hekera bajumbe bamuchumo waziri Duale asoko bagosereria bari bakuriya amaborio igoro y'amagendro y'emirobiri y'obocheno no bokoreria se wizara yae. let me take this. No, we will not allow you because you are the president. You are the expression. You are not extraordinary. Kibagendi, you are out of order. I'm not a You are out of order, Honorable Kibagendi. You and your friends are you are out of order. We have closed your office. Where? I don't own a hospital. And if possible, we will charge you in a court of law. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Bring your impeachment. Just because we're asking you questions. We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop. We will not allow you to intimidate. Honorable Kibagendi, nonsense. We have Honorable Kibagendi has made your point. And we'll close more. Honorable Kibagendi. We have closed 2 of your hospitals and we'll close the third one. I don't own a hospital anyway. We will close the third one. Aso kwegerera umuske Duale nigo bona amochire gati y'abajumbe
abo babwata chinyagitari cyabo bene icyo bagutumeka gukuruma kibesa chikeumbe gyasha icyo kirengete gokonya abakenya konyoro bubwenia bwabosa nagoteba buna nigo gwikira boniga basikire gati chinyagitari ndigo barache gusieka ikinde na onyage konyarekana hegati abajumbe nigo barache go ikigwa busyo bwekagambero kwimukirwe getambo keregetinde keri chiko. I don't own a hospital. You are bitter. That is the strategy we are trying to use to silence us. We will try to produce evidence that I own a hospital. I have no hospital. We are anywhere. Let the church goes. We will charge you the strategy you use to try and hide. We will charge you. You need to answer the question. Charge me. I will answer me. You cannot. We are not your children. Muske Anthony Kibagendi nonyana bonigo hatuguteirare chinkwanecho chumu waziri Duale asasingirire bunaireta bwatinyagitari endonsi akora imeyensi ya Kenya na momocha muske Duale hasokobeka siasa se sekta bwachenu rikari gokwandra hayaringeta abananchi chinga kicho nigo bona mochiro munyakero gubwe komite yo Dr James Nyikal asogwanjireria hekero yo kuroba koreri bwa hekero ke bikarebyo. Leave it there. Let the chairman proceed. You proceed. Don't allow him to chair this meeting. I am chairing this meeting 100%. You are intimidated by this man. I'm not intimidated. So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave. I can actually leave. It's okay. I can actually leave. It's okay. You can't live by borrowed values on the way you can. Please. This is nonsense. All the people. You can't allow some hostile witness to come here. The chair, I'm chairing this. And I asked you. You are not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's a president, Kenyans needs to know Duale is messing up health. Mwakilishi wa Basubati ya kaunti ya Nandi Cynthia Muge nigo nere hamochirie hobotendrewe komite yo asokwa umuske Kibagendi kesusuro gyo komoseri eske komite yo na komutiho umuske Duale kogendra nebikarebyo asebuna bonsi nigo bamuchana asinchira hitarenge korengana na machiko ye bunge. It is utterly unfair for you to send Honorable Kibagendi out and have the CS stay here. Because they were the two of them. It was a shouting match between two people. It is unfair for you to send one member and leave the other party of shouting. You cannot do that for Eke nigo kiabeteria hegati abajumbe gosoka kurwasige ikarekyo egentukiro muske Duale kogendra ne chinkwana negati abajumbe batatu. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Mwanjito moligeria na radio no mosakito Clinton Ondigi hinandoro morali tumigeta senyetu gen Soko TV twarorire buna engsanano yabete kwene kwali tkoligoro ngaba bunge na baroba gachiwe ase ensemeria ye wizara yobochenu gusemoro bidio mujya osha asba kuyokwanira nabego twarorire gatichi nkwana babete bakorwa mwanjito moligeria na radio yabete kwene kwali tkoligoro kule ndinkuirani ase county ya Kisii ase engsanano yechibesa chia matanga mwanjito moligeria timitinga omuchando yondi turabe tokuyokora kurwa sorogongoro iturwa gusi konyoranga chibese cyasangerirwe asa matanga uliokugacha kwanyoranga ya mate yatebire ulire chibese gusi utumire chibese bobe timitinga inkikeragera gusi ninkitora kole bunaba gusi tunyare togokora omuchando yo wo chibese chiri chia matanga tyangwire ya mase yemo ase ya mate yemo yabetege kwemwenia omwanchobo ase eiki baote bangane chiki satochiaite bono ngiya mate yemo yesokire nakoro kyogo taisanika gwobo tumekibwa chibese cyabete chigosangirirwa ase chinsemo chikinyorokia lyo unde nyamasige mwanchito moligeria taturanyoro robotyo rune chinkwana chie amateyo yekure kokwanira chibese cyabo cyabete chigosangirirwa kurende tirabaraba bagwisanika buna cyabete chigotumeka chibese cyazangwa samatanga gakacyatuburire Amatemo ya muchire kamati ya ramatanga yo mwanchio bose kamati kagergo tena nini boyonsi ya changwa se amateye yekorewono kialetire iberera asenke ganya gusiro mwaka nafta lyokongo uyo niwe chiwikisa tobono chialire mekinyoro kiali unde nyamasege bunge ya machoke chachi county ya Kisii komiti enyarigani yari gushugulikira omwego tata iya choretwe kogendia matanga ase kenyoro nabanyarta ko bachibes chigo changwa chire chinyinga mono kulenda komiti ekanyara koba gekogendi chibese chiasenchera etaroche kaini erongoli mbale anteti none somoni none tongoro
chibesa chinde chiomochango chiachangetwe kero tokobabori batoe quotation ng'aki chibesa echi tumegete ekomiti nigekoire family bobe yamochi kero kende korora mpaka abanto bande bekenyoro bobe na ekero twabarigi baigete gabatebi ng'a chibesa igoba ari gwake esabu empeo bosa besa chitaiyo bone kero tokwabona none rongorende nero nkaire yari gochia bagateba ng'a chibesa echi bone kero bakorete kwende bagite esabu chibesa chiamaganite ti sana ekiaga tubata mayanda amange nkiakara bakuri chibesa chiamatanga koreng'ana na omobaraka oyo osirie omogakoe nigatema gosaba ebitabu erikomanya obotumeki bwa chibesa chiachangwa korende akarinwa ebitabu ebio nche nande gochina aroche buna bare gosangiriria kera matanga aerete nari bono ngochikugania ebitabu na inche ndigereri nkanyona tindi koe gwitabu bono nchikoboria gende ekio nkanyona onde tayokonyikane bono ekero rasoa koimokerera igoro nari bono bachi gocha ekomiti eye ekenyoro nari arente ebitabu tochikoboria obomaene mbari gototei onye na abana babaye bakorera batene kirinde chiesuti mware gotoa ekiagera mogoreti tate esuti eye mbake sanduki omogako yo gabwate welfare welfare kurwa samasini bamugorete sanduki bakamugorera ne gari yamorentete nkaga bono chibesa chiekenyoreche nabo chisirete igo ntuntu maete sichiachiete na kende ngeyo chikorete rikomanya obwene bweng'ana eye iga nigo twamwakire simi omogachi bwa ekamati eye nare kobori togotokonye namba ya chairman tomwakire omosekretari notware namba yaye nkobori notware namba ya omosekretari lakini ngosaba tokorang'a rende chinamba echio yokara nobwane tokorigia ase noe naye nobwane otake mbia mono ase ribaga riao na maiga yae nigo twagenda goika echiro nyamasege ase twanyara omoriki bwa ekamati eye naja iga naro atomanyi tugatigara ne chibesa chiare koruku siringi 6,000 elfu tukachika chasa stress naro chiare koruku stress chikatigara oro rituko liko bwati tugateba sente soka lakini abo twanyara kugura ebintu binde bike tugatigara ne chibesa echo kare tochikomenta ne chibesa chiro ngoro tukanyaka bato gwakana epiri yebirogo ne chitenti chiare ngoro isatu igo abaminte sabu eyo onye tibanyarta ko bakuritika nganere kamiri tutubwati go gukwana konde kobe abanto otogokonya ne birengereri niga bagambi borogongori ga basabirwe sona ning'ane yeiga erikomanya asobwene buri na koreta omorembe ekolegana ng'antu bwato mochando twensi tiga tuikaranse turangira tuikaransa amo torengerera nitukwana egento kere kieng'encho tebase kobe egento rituikaranse tokugamba tokuburania mang'aswari twanyoranga muntu tegotete gotegera muntu onde eitekoreta ichibu nande gutari ukwagaja ase binyoro chwiki sa tobono kuru mwaka na after yokonga nyara koba kwene ga senka yae asaba amatebaye ni amate nyara koba kiko saba bali bonse banyara koba gusika namangana iga wesoke na gocha banyara koba kore sabu ya na kumanyo bwene na kwene kigose sabu na bere go stari boigo asaba gaba gambi banyara koba go sabanya koba go sona ni ngane iga erikoreta obwene no bwasyoku ase kinyoreke iga kuripoti gasin kya nambe Mugian Soko TV kure kenyoro kyari unde nyamasege ga se ward ya Bosot Sengera ibungi ya Machoge Chache county ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto Mwanjito murigeria nara yuono yominto Dominic Onderi kweguringa ebese ya matanga ne konsana nabo anonsi innocent okonyoranga bese yuti yali etwe usinjali etwe lakini butambe ebese ya matanga ngochiri yarenta libirira sana bono mate chinseme chibere na Dominic Onderi ateba na igwako matebi ngomanyete na eno bwate obwene bwa utete ko erera chinseme chibere nyigenete nganchi karanse chibone na bora nyore kiliba ko liginke iyo osonyore kiliba ko liginko leteki ngerororo mate chibese buna chiriga muntu abara kubikira chibese abantu bande barengera lichiri chinyingi na maini lakini wekera muchi kuchibaga monyore nchiyo bone nchege ntonda sabenkilinga abali basireirie kera bakubuliri ibolio bairanirigwe na abali balese committee bairanirigwe na ande bayiguli bagana bairadelie na ande tora abeke birengera lingo umuntu osalirie gento mpaka wakoreke kwa nyororo boti rende asenchire bwikiranu buna twigure muri kito Dominic Onderi anyare ko bagatebidayana
ne segeto guchia abantu baminto ndana ne mona batubugate birugo by'uburayi byo bebya amakweli bade ne batabo muzigo gore setore wikokole bintu giasyoku bintu biche bwesiole igakiro montarigereri mbikolenterera mite kuno kolenterera kuri no manchito murigiria togosika mutwe nigo abarayi b'ekikanisa kya Pentecost besokire na gukwana n'abananchi asibabire bakubolia abarayi aho kwenekia munati bakolenta liberali ya siasa kolende baganye kinga kya siasa asiboni gaba bakobebeka abakenyamo urenchira ya moyo kolenta omurembe mensi ya Kenya manchito murigiria tutunyororo boti uri asenchi abene tunyare togosika mutwe nabo gotogende gusangana ya somoro bire nsoko wakire Ikorwase chikanisa cha Pentecostal Church of God nigo besokiriri tukolia rero na koyegikiria serikali abase batebire bunaniga barayi babwente kwenekia omorembe nabo igokokora amagenderero asense yaito ya Kenya. I gathered here to mourn with one of our members, actually who is the director in the Department of Health, my friend and Bishop Damasco Mwangi. We are mourning Mama Eunice, a great woman who has contributed immensely to the development of this nation. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kutukaribisha sote katika sherehe hii ya mama wetu mzazi ambaye amepumzika, na tumekuja kusherehekea muda na wakati ambao Mwenyezi Mungu amempa kuwa nasi. Charles Saboke oyoro munyakero gobwe Evangelical Alliance of Kenya nigatebire buna nigense yeto ya Kenya yaberege gotika gukora magendero na guchaka siasa kurenda bwasaba sabire buna abarayi babe abatwereru baganye chinga kichia siasa chigo ikaba maye guchaka kuralia siasa. In Kisii, and we thank the Lord who has brought us here to be together here with all churches who have come. This is a dangerous moment for Kenya. One of the reasons I'm saying that is that people are hungry, people are suffering, people are crying, people are dying, and so there are many things which are happening. I want to ask the government to become serious and tackle this problem of medicine, this problem of lacking equipment in hospitals, this problem of people just dying anyhow. We are a country, and our country is not a tribal country. It is a whole country which is called a nation. Please, turn your life around. Don't use the church. Let the church be independent and also stand with the country. Don't be persuaded by a few shillings and then you just destroy the country. Where will your children live? So we want to pray that these people who are killing one another, please understand us at this particular time. Don't kill your wife, don't kill your mommy, don't kill your father, don't kill your children. Let us be taking care of one another. Please go and take a vote. And if you are not taking a vote, you know next time you might not even get a job. People will be asking, do you have a voting card? So let everybody get a voting card. A wise father tell your children to take a voting card. As we transit to 2027, it is my appeal that let us consider the nation first. There comes a time when the nation is more important than an individual. Appeal to our politicians that cool down your temperatures. They have gone too high and yet 2027 is far. Taifa la Kenya Mungu analipenda, analibariki, na kaunti hii yetu tunaitangazia amani,
tunaitangazia umoja na baraka za Mwenyezi Mungu. Inko ripoti ya Amayani Soko TV kurwa akaunti ya Kisii ilietaria na Mausa Caroline. Muligereri ya kegima tuigura oroboti urukurwa se Caroline Mausa asakare gatanga baraibe chikanisa niko batebire Diana chinga kichire chigo ika ensere nene kubwa Innocent kubwa Diana igorende nabo tukonyara kaba tokora nga twanyare kaba tukubwaterana na korora ngense ito ya Kenya twayiga chira sobwamo na namono linda batokotegerana na barai bechikanisa tokogenda busio muswati oyo Masilieta Christine nigondo chakuru kwanga Christine Nyarangi bwate myaka 20 noyomo niga abwenete kogendera chisemi chia ya se University ya Kabianga lakini goikira boniga niga bolirwe nengo yokwira na se skuru na anene mono kilige gotebekana nigo okuburu okukweire masoma egotenena nande egento kiri bakubolinga abamate banyare kwa bagwesoki na komokonya umuswati uyu kurwa ase chinseme cho chia North Mugirango anene monasi bakare goteba nigaga netigwitani chisiringi 1553 180,000 echichiganiri wakano na school fees elianyara kwa gakogendera konyora SMI materango yejisemi ningento kia maana sana kera kwanyorere nga umwana uri mungaini sachinde SMI ya tenenire nigekoreta umuchando sana gotiga tuigwo mulike itongagerete nga Stephen Mbundo cheta se chinsemecho na konyara kaba gakoigwa umwana uyu unaganeti ukogani gosomoro kibuyu ore ase University ya Kabianga bunaganeti anyara kaba kagokonyo njengoro ku Christine Nyarangi mose seiterege kongare abokeira mwana warire ikerenyo nango turumaga koru ngende gochinga obwaria mwana warire koru ntari gusaba obokonyi koru hararo ngonye school fees mbati are 108,000 somaria Kabianga University ngosomera ekosi roku ECD obwari mu college hiyo ndio nilichagua kwa kosi yangu na ikireta dia school fee area yabeire nyingi nande narure tingo nyara ko race nchebieka weikandiki obokonyi korwa sabantu au bangonye ndatemire ko minyoka ko chobisi chanyamira egere nyare ko konyoro obokonyi korwaroro sena ikirensi DF ga ekerenyo bantebi bakonga basaria 5,000 bansaba details cyane naba mikoruna chagete first year ncengori kichibesa chia rent tinikonyora untogonkonya korerenga kinachandikire nyingi nabo namenyaga abuseito ewe ikomongi no minto obaba uyu tata tos ons ote abantu nebirenta netoringa gabu nakikiagerete tinakore nonyomo chango boko gende skuru nyumbani hakuna kitu chochote kabisa ni kustruggle. Mamangu ana struggle, anaenda kibarua, anatafuta chakula tu kidogo tunakula. Yeye peke yake ndo tunamtegemea. Kwetu tuko 5. Tulifanya na brother yangu form 4, but yeye hakufaulu kwenda university. Akaenda huko Kiambu anachuna chai huko. Sasa mimi ndo wa pili. Ndo nilifaulu kwenda university. Out of 5? Yeah. Kuna watatu but hakuenda, alienda akaoleka. Watatu sasa. Alafu wengine wawili wako CPC. Ngori yomora MCH Riombongi. Gwarchachanua. Amos Nyaribo, Jerusha Momanyi. Amona nyabo banyore gongonya. Ane kurku Felix Mabuka oyo mesanga seitere gai wobwari. Igai so mwana ya arua nege kitari geke. Lakini yone akwerese resire nyonje na yungandire. Ngoro Korinet ogandi kurwa bwari. Mantelio. Ngoro Korinet ogandi kurwa igo bwari. Iwana arorira abantu bayichire iga basangirire kanite nabuga inkikia bana cyari yabari. Achiri ikananyorire no mwana ukurera. Mwana uyorire na magomba manene utayeto bokonyi. Na nyuire njira to struggle na school fees. Na nyuire njira bokonyi bole chinyumba. Gakia barayi baito. Bigongo saba. No bali isiko ya Nyamira. Bali abaminto bali isiko ya Nyamira county. No ansimbarati. No nya
narulio nakuru okoroku arama mbarora bachumba abange bale gusiba abandi bale Nyamira aki bali babwato gokonya kura igunde bakonya abantu hono MCA nari Nyamira ari town ywa aganetyo bakonyi nigo totambuka ise kurwa asense ya Kenya na basoa chinse chase ko kiri kya Michael nane mono togenda kwikira ase omuchi ogaza ase bono iga abarayi bali banyara ko babakubeko kuigwana chinse kya burabu bwarabu na kiri nense ya Israel banyara ko babakuigwana na gochenchania basibwa asenchire ya moyo koro kinga ese ibabeka yo mulembe nugo chikuigwana na gotiga kurwana ase chinsemechi ya nyarako bagwikirana kuigwana ukunigo kwa nyarako bagwikiranirwa gwetera asobogayani wo murai bwense ya America umuske Donald Trump nyarako bagwika ase ya Misiri na kumirana na barayabu bechinsemechi na namona gatebanga nigo yarenga kongusana ko nyarako bagakoreta chingwane cyo kuigwana kulendo mwelio nigo baigwana na namonense ya Israelia na nenseme ya Palestina Gaza bakanyara kwa bakuigwana nga omulembe noro igintu ikie ekene mono sana Diana igorona ruche inchira abantu bakwirana gucichinga cyabo kera kisigi cya kiri abantu baochererwa abande bagenda chinse mu kinde na nene mono Donald Trump na bayigotoka ibintu binde mbirara akore abantu bande batatebe ngamburunge bire lakini umuntu akoreta omulembe gati y'abantu bakurwana ekinegente kiya sana nande mono egenta akorire ngelinga bono bugima bw'abantu bande bwiranirire kiseme cya Gaza na roche evilipuzi gose ibintu biri byanyari twabigo kurwaso mwate kubwiji bomb bikorusi wase kibara ase chinyumba chigwete na nene mono nkaranga bachakire ko bakoirana na koranga abagima bo anyari ko bakoirana moncho muligereri aine gati ali twakomanyi ali ase chinse chiri chesiko ere buyo mugusina ayo manyanga kikendera tora nande ngorwa bo moncho muligereri gongo koira goika chinse mo chiri chikosoli ase timu ya Kenya Harambee Stars butukubwe gora yanyari to kabage korese senyake mini asenyari to kabage goikuru chigoli sato ne timu ya Ivory Coast imeyo muji bwa Abidjan asigetige ko rungarisani watara Olympic Stadium se Harambee Stars mini team ya Harambee Stars ni wanyari tukabage goikuru chigoli sato mwanchu muligereri egento bono kyanyare ko bage goikyo mwelio gwendoto yo chikobage kogosoria seke minano kiri ko runga kya World Cup ense ya Ivory Coast nigo yena chire tigiti yo chikobage kogosoria se chigosori chiri chia World Cup ichicho korekana asense ya America na Canada umwaka bw'ikiri 2025 ne magati y'iki timu kiri cyanyara ko bakikonyole tigiti ne timu ya Ivory Coast na Naroche Senegal nero Diana neroro ase timu kiri chikonyora libaga eri chichiwe chikogosori Nigeria tera qualify officially nero yabwate gindigiro tebanga chisabu kiri cyoko bagoro ari guchiaiga ngakiekoba lakini nde omwelio sabali yense ya Kenya kogenda ase kiminano kya World Cup ya kiromwelio lakini nyegene tenga goitania bo mwanchu muligereri nigo bone timu ikere kwira na gochaga iga banyara ko bagikaransa nse bali baguru kwa barayi abagosoli na koranga babikire mirubelio yokogenda busio atabanga lerekera goitiru taliyo mwali bwebara kulende mambiende na ande nabo kunyara ko bagokogenda busio mwanchu muligereri nigo chietire chitaika isano ibere maiga yense ya moya bono mambia tatekondo mutimo kumusini tokoirana toso ase chigazeti tunyara ko batokomanyi asobekirana Soko TV uboroso bw'umugusi. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo choboncholia.
rigurito neryo kokera nigo togokobera ekero kwagurire nigo tugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, A3A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909 onye kubwateri iborio obosemia gusekero kindi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakire simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatiyo chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo weterenchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085 Kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi, deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Omwancho mulire Ensoko TV ngeta sengi Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu paka ruri tukira Jumapili chini gongoro perpetual machine na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomogusi ayetata suka ayebaba suka aigase ito suka Uru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki agetagoisirwa ngondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomu chobo songo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto Samange akisimi namba 01111615
00. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Oru Superstores yonyole vintevi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Nane muno nigo tware tichi gazeti ya SMS itoto chaka ni gazeti ya The Standard intete tosome na etoko genda busio mwanchu muligeri egere tonyare kaba tukomanya nigo ikiranie nga kiko nyare kana asimambia bone nseyemo chitage 15 chietire asto chaka ni gazeti ya The Standard iswakare goteba nigo liberera lia kinete ase chinsemo chiri chia magacho yebungia nane imeyense ya Kenya ekero mu waziri bwobo chenu Aden Duale wanyare koba bakoiranirania no mubunge bwensemo ya Kitutu South Kitutu chache South muske Anthony Kibagende na bogonyara ko bagokora gabu na bakuligirani baragane tebiara nande aiga bakari gotebanga nigo Nduale akororekana koba ulio kunyara koba gakobanga niga koba kako gago bully gosega kunyara koba gakoba gakurukunga bully ni chief nande ese gazeti yeyu mugano nororo okorokinga 3 minto niga bwato muchando bwo bururu bonge asibakari gotebanga nige amate ya Kithuka Kimunyi onyo nyara koba goita umu nyanyimbo yo muri kulinda asomenya bwa State House asibagoteba nyarto koba kumwaka ensara numugano yunigo lese page ya 4 ya 5 ntate gukoira sumugano yura kinende Diana tigara totebi na aralia lese gazeti ya The Daily Nation ase page ntangani tumaye chaka gusoma subugagale Manjito murigeria na ndetiga kwarigani bena se gazeti ya The Daily Nation abayigongo warigani asomoro biri bw'ikiga seti tunyara to kumanya tunyara to gusanga yemaseyemo naye chinga kibune chiga ndoje chinsanchiga tsene komyoka korende ase gazeti ya The Daily Nation page ntangani niye bwate biche y'umurai wensi ya Kenya Muske William Sameruto aseli tukuri goro ale kora murobiro o KDF na bwate nyimbo ya ega bune chianga chiri cha KDF no abegete gwo kunyore omugano wa kunyora to tukosoma nabengo gukwanira bale omoitio yomo uyunyatika goita omwana jesho yo Martin Semochiria State House gusenyomba y'oburayi page ya 4 page ya 5 no tugokunyora mwana itunyara tugusanga sobwagare asibagotebanga nigo ari ngomusani niga arositi obusani asita ikachinke kolenda kabaga kumoita omunyanyimbo yoyomo nabengo gukwanira rigoro ryaborokia baguchokora motemu abo ase gukwanira igoro ya senior school nabo igo egati yaria egokwanira no moroberio omoya osha ase igoro onyate gutwara okwiraniria egati yomo waziri bo chenu Aden Duale nabo igo egati yababunge asinsemo chia chebunge nabengo gukwanira igoro ya civil servants kose abakoliye mirimo be serikali kwewe pension hegati ya tunya kuzitogo chikusanga kurwase gazeti ya The Daily Nation page ntangani ainaro aro rumwa chito muligeria mwanjo muligeria nigo na ikira page ya 5 alimo bunana gatebinga liberera nigo lya kinete ime ya magacho ye bunge nene ase umubunge bwensemo ya Kitutu chache South umuske Anthony Kibagende banyarutaka bakwiranira ni no muwaziri bwo bachenu Aden Duale nigo gatebekana asenga kiende nigo bono umuwaziri oyubo bachenu ataranyara kabaga kwirana libo ikiranwa asikiliyo tebekana mabuli yakobuli gugoro yobotumiki bweke gancha giasha na namona asegotebekana niga orogetia machaya manene gochia ase bali yakabere na barabwa se bunge yu asanya takabaga kumuruka omubunge yu Kitutu chache South una aye no mubunge na ndoro mwana omoke nande ule silitangania se bunge yegento kiarorekanete korokia machaya manene nabo igo asuboro manene Duale akanyara kabaga kumwiranilyo umusubati nere oro kurwase county ya Nandi uyu kora abangi na kurwa senseme yu ukurukwelieta Cynthia Muge uinero ganeti konyora amairaneli kurwa so mu waziri uyu asamo bulletin ngaki akonyara kaba gakubulia gusika korage biara enchera ebunge enenenya egokore mirimo yaye nigo yarorekanete nga negento kiarete teliberera asebo igo oyore umunyakirogo bwe committee yu ekurigereria amangana yo kuruburwalia umuske Dr. James Nyikal anyarta kaba gotebia Duale anyarta kaba gokiranelya abajumba abo asenchira wikiranu ili banyarta kaba gokwanera kilikiale ngoro tete gutumika chinkwana chia Anthony Kibagende no nyandi kale ngwara se clip kilikia nyarta kaba gochieswa
anabondase kubuli mu director itwa mnyare go bago kibeka asembeo asendoche umubunge uyibwe nsemo ya Kitutu cha South umuske Anthony Kibagendi anyataka bago tebia umuwaziri oyu ebinte byogo totebia tali bintu bibwate manganande go singili ko nyara kabage go to ase michinde chionsi na ande ga teba nigo mogendete kuna kurusi chibese kurwa asaba Kenya na ande go kwamba kororekana tubwati birengera libyo korengera libiya abantu bande na ande ntuguchikoba tugwanjira unyare ko bago kogendereria kuna kungainira ligo cha asaba Kenya no mugano ule CPG ya gatano na lima CPG ya The Standard go nyara ko bago somera asenjira yobukira nungagirete ngo mu director itongo nyorale clip yekera to kogendera guchibosio nande ngagirete ukebekira asembeo mwanchu murigiri nabo kuna konyora inchira bari kurutera namangana ase bunge yune gazeti enero ya nyariko bage kulika egekorwe kikiabo kikianyarite ko bage korrekana koleta gukigosigokinya liberera ase inchira yubikira mwanchu murigiri togendrete ase kurwa ase bunge itmono nande tusuke uchibosia aso mugano nyariko bagokoleta umuichano monne imeyense kero musacho yo manyariko bagakogenda na kumurasa na kumutunga ensara umulindio yomo gose mu nyanyimbo yomo kulenda obumenyo bwa State House bumuraibwense asege itake kurunga gate D na bono umunyarokoye nigatebire tatu mwabuyuguru kimunyi nigabwa tumuchando bwebirengerali na mono nigo abeire gakoba umutindi mono na chinga kichinde kwerusana ni kurwa sabanto bande gateba chinga kiechimo nigachagetie ebiasara by'umubugani ase chinsemo cha Kadhiani yurese ensemo gose county ya Makueni na maega ya kanyara ko baga kwirusi ora sekilia gore gotebekana nigo abamate banyarite ko bakora nigabeire umuntu mwa umukendu na namona taliko bakakwirane nabantu burunge igendo kiabeire umuchando na namona bagateba nichinga kiechimo nigare kolega sia sensemo ya Mombasa na kilie gotebekana ngakiyu agachaka kerasirie mirimo ekabanga ya uiranire uigoiro mubogani inagotebia se chinseme chia Kadhiani no mweli oye akanyara ko bakororekana gotwara umuchando wibirengerali akabo mutindi no nyene ngakinde ya mate yabo ekabage ko mobwa muswatio ni akoeresa goteba uburi mubwabo nigo burasige tunwa kurendekere mbura ya ture nigo lira baliko kobwa lakini mwako yo na chitaka agachinga kie meme mbirisi iliko nyara ko bage utangalira ba ndibasakaru baliko irwa kurende ngakie ya makamanya ko bagakwira naso mugondo yoye agatiche membiresi ina gotiga uburi mubwo bure bona sakongu nonekere mbura yale gocha yanyara ko bage gosibirira ba nanda kaba ngatali ko baga ukwana nonde bwensi nese bagoteba nigoli tukulia Jumatatu goseti kirimo asogete kurwa singa yaye akaline gali akabatebi nkogenda Nairobi nanda asogete asichinsa 10 cia mambia na maili yayo mungino yachi kumwakire simire gintachiti komonyora mugano unigo egazeti ya The Standard yanyarite ko bego kwana no mwana umugako yibono igetigubosio bweke gambero ukurukwa ani muoki asagoteba nga tatu mwabukithuka kimunyi nigakororekana igabwa tumuchando wibirengerali Diana umo sacho yona rochenga niganyarite ko ba kago cherero nandi gose gutangwa ase chera gikakia matuko 18 egere kine kiage chiko bage gotegerera kini bagoteba nigabwate umuchando wibirengerali nabwo somero mugano yuase ubikera no CPG ya gatano egazeti ya The Standard Nancho manchito mulgeti anakwirana se gazeti ya The Daily Nation ndakwirania somugano yo osha ase adendo ade banyarite bakwiranirania no muske kibagendi asabetega kumotebyanga igento giagereta kumuiranirigo nesaguli abeteka gusieka egatiye kinyagitari cyari gukora obukoreria se county ya Kise ekichire ekyai kibagendi kolene kibagendi akabaga kumuiranirina na kumotebyanga tabwati nonye ne dispensary eyemo ya se county ya Kise na begontoroche omuswati osomo wimerepwe county ya Nandi nena betika kumuiraniria asamotebetinga ebintu binde tutoganirwa ko bolia kurende nigo nayo ganirwa ko bwatirichiko nabegontoroche gati ya babunge mbabete bakogechwa manchito mulgiria ekero babwate enkwane yo kurende nonyore ko gwesomera subagara se gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nemo kikakiribo ngo kwirase egazeti ye page ya gatano na kabere asomura ibensi ya Kenya litskoli gorabeteka kora umurobirio bugo chengera litskoli ya KDF se KDF de litskoli yegoro nabetega kobeka chianga chiaye chobwana cheshi asatebetenga niko chikomonyoli yale kirale ngo mwana moke alenge ko ende skuru atamayitinga litskeli mo na chikobeka chianga chibuno mura ibensi ya Kenya mwanchito mulgira atamayitinga kerengero kyago ngerekeke
kero konyoranga goikeranirie engere ya gojobo gimabwago kwenyoranga asuta kagereto no bego goika kwanyarire kogoika kuri na mangana ye gazeti ya Daily Nation asomura ibensi ya Kenya Muski William Samuel tabete gakora omoroberio oyori tsukori garasitsemo chia Moi Barracks County Eldoret Mwanchito Murigeria nabayigo negati yali abetega okwanera buli tsukuri igoro no kolenta monchorerio asinsemo chiria cha KDF nabayigo kwenekia bona abanyanyimbo bali nabana jeshingo kibare komenya obugimo byano nyare kwesomera mwana yo ase page ya 5 nabe kabere egazeti ya The Daily Nation. Mwancho muligeli togoso ase page ya kabere egazeti ya The Standard nigo bakare gateba nande bunge nene nigo ya Murangeiri oyoro mu waziri bwechisemyo Muske Julius Ogamba amigosi anyariko baga wikira noro elira neli umuru iraneli ya maboli kubwatekana neli swali goseli boli nene ngachi skuru chinde nchiranyora chibesi cyo kugendereria mirobeli yabo asentude ya gatatu yo mwaka na nigobone kororekana amatemu garange gochaka Diana na sibo igobono batebire nga nigobono ebunge yanyariko bage kurwa ogochika gochia sumu waziri uyu anyariko baga wikira noro elia ruo robot bwikiranu na gotebia abakenya ngiye kogera gwikira chiskuru chinde chitaranyora chibese cyo kugendereria mirobeli yabo asentude ya gatatu nigobono ndo chega iga monogeri bwebunge nene aselieta Moses Wetangula aselitu kuligora nyariko batebanga nigo mu waziri uyu atakire kirane asebunge yu elia nyariko baga koena na obwikiranu amachibu kubwatekana na mabuli ya yoko nyarako bakoboliwa na bajumbe na sanya liko bagotebangu buata chingwane chebe na tebete nigo turakorebiya onye to kumurangerio mu waziri omonye na chichega iga na sanya liko bagotebanga asensemeli ya Kristo enkwana nero yagotebekananga onye goko monyora Yesu Kristo liolio tuganeti onyore Yohana Mubatisi asagoteba bono iga nigo na Murangeiri na ande na chikiro mu waziri uyu anyariko bagikirana asenseme ye bunge chinsa 10 cia rero ili anyariko bagokwanera mu chando uyu nchege ntogero kinasi nyirungiri Diana nga chiskuru chinde nchiranyora chibese gwikira boni gantwaro che gazeti goro bagoteba nga chiskuru chanyorire gwikira boni go bokonye bwa capitation kuru ase serikali nigo bole ase 53 na asemia chiri chanyore 80% na chanyore chinde nchiranyora gaiga nkwana yo mujumbe okuru kwa Junet Mohamed wensemo ya Suna East nande oyule minority leader asigose umuraibwa bake asebunge yu agoteba inchego ndengereti na bagoteba kendi yonsi lakini ntoko batiga banyariko bagokwana kendi yonsi nigo tuganeti omo liki omonena ase wizare yu anyariko bagochaga iga na ndo beira sama tukamange agateba nigo bagendete gukora ubulingoli nigo mutagete moiro mwako mugima mugokora ubulingolia na abana bagendete gusumbuka ase chiskuru neli boli rinene eli anyariko baliko boli gwa na oyu ole omonogeli bwa bake ase bunge Muske Junet Mohamed igoli tukulia rero chitaika minichi chinsa 10 cia magoro mantu egenete ngo muwaziri unanyariko bagwikira noro na nene mono moncho muligeli banyariko bagokwanera eli barenga banyariko bakoigwana anagoranga banyorire amairaneri aliaganirie anene mona asbakare batebanga nigo bono oyure umuliki omonena ase wizare yu Muske Julius Bitoke atebanga nigo bagendete gukora intu iguruku audit sate biro go audit yo kukwirira matuka mange naboko nyarako bagwesomera umugano yu asinchire yubagare CPG ya kabiri nande CPG ya kabiri gintigale toro nande ndoche sensemeli inde nanda bajumbe baganire banyarako bakoigwa roboti rokoro kinga kibitabu biri byanyarako abikoyana no guchia asiji skuru ochuburoso na chiri chinde chikuru kuonga junior secondary schools anana mono ase bitabu ibagoteba byo gosoma bya bibwate amaigelio gose syllabus ya CBC asabagoteba nigo bono muchando yu utagete chikoleto umuchando monne ekera abana bekere grade ya kianda bachiko abikaransa matemu abo nakonyora libaga bakogenda ase grade ya 10 na namono bateba nigo muchando yura chiko bagakoleto muchando bona ase abajumba abunande baganiri wizara enyareko bagakoeresa nga nkikeire goikira bono iga murobeli yutarekirana nande batebi gubarete audit report go soro bot rokoro kinga ngakibakorire umurobeli yose kurigelinga asense mu gisemi abana bono bachikaransa matemu bono netakeire rende emanyekana abakwenda senior secondary school mateke na kikirasi geteke chikwanda Diana getangani nsi umurobeli yoyo omuyiya bagoteba no bwechisemi chia CBC nyuwete chiri abasoma CBC na ndichienda CBE igorende naboko nyarako bagwesomera gabu ACPG ya kabere na onyarako ba ukwemanyia asobwagale Mwanchito murgiria totigata sensemo yichisemi okwanirira igoro yo murobeli CBE
bagukwanira iguru ya transition gusogonchoria ku murobiri rwe OCB kurwa 844 system goika 7423 system yabe tike gonchorirwa asokomanyirwa guikira boniganigo aborokiwa 1,127,000 babire bagochora omurimo ryo kurwa nka STEM science, technology, engineering and mathematics asokomanyirwa nganigo aborokiwa bange babire bakwirikya no murobiri ryo asotobatiwe boigo social sciences nero ngiye atabana 437,000 naboigo ase balia baganiri kwirikya nigo bara bange agotebanga nigo bari 50.5% asomorobiri oria STEM ose science, technology, engineering and mathematics astokomanyirwa boigo nga gwikira bonigo mwanchito murigeria nonye aboibori bagwato boba ase aboibabarokiwa bari baguchikira nase grade gay komi serikali nebegetemero byo gochikwene kyabuna aborokiwa bari ango kibare gokorabia nabayigongo kibare gukirana as school cyabo ase gazeti ya The Daily Nation ye page ya 5 na 2 ngo kwanira bari igoro ryo murobiri yo STEM nabayigongo kwanira bari igoro ryemero emeremo eria aborokiwa babire bagochora ase abo chikokora amatemo abo swikaransa amatemo abo nabayigono nyare go kwesomera asubwagare onyale go kumanyangana lyagendete ko kwenekiwa asensemeri yekisemi kingo kyaborokiwa be yaligane tikuchikaransira amatemo amanene abego tukomanyirwa nga chiskuru chiribu kyanda imiyensi ya Kenya iko chire group into 4 categories asensemeri ya CBE ndobwate C1 C2 C3 na C4 echichigo cyakobari president ne enrollment iri yari gukorekana somoro video 844 system mwanchito mulira nabakwenyorera sobwagaro mugano yo asigazeti yetu ya The Daily Nation page ya 5 na 2 ngokwanira bali gure mu video CBE nabayigobuna ogochiyo gukorekana gwikomwa kolyo gocha o 2026 asi serikali egotebanga nebwato kwegena mu video twikira na century abene nabayigo tutigari test semi nigo aborokiwa be university osechi lecturers batebigo banyare bakwirana asama somo nonye bakani nagotebanga serikali nibwateri deni byabo lya 7.9 billion etaraba gewikirania nabayigo nigo batebringa tibaligo chikwirana eskuru na igiye maigaje ekyombekere kebateneke na serikali natebanga chiba chitikalite nigo chire 624 million bayigonga bado kubambana mbaraigwana lecturers aso mugano inande dole page ya kabiri ya gazeti ya The Standard iswagatebanga nigo bono serikali yangire guchigwakana jibilioni echiyo endugutaisano na ibere jibilioni isano na ibere ndugutaisano na ibere aswagateba nigo chigosabwa asigento kilibateba kitabwenereti ikine chibese wagateba batabuga ati na mono bagateba ichiyo nigo bagateba talichiyo chibabwenete kwa aba lecturer abo asiboni ga yatebekanire nigo bona yagosereiria aba lecturer abo se aborokia basomya se university gochikorusigwa ase emirimo yabo gochikosiri bale emirimo yabo igorende innocent oko tairana oko kwa aborokia ase skuru goseti ante bechi lecturer gotairana ase skuru ni ondo chingamanga abirika gusarika sana umugiro gochire ngakia ya mumanyete mega matali bona yachaka ngakia ya mumu waziri naro lengo ruri kuruka modo internet chisemi chiye uboroso ngakia serikali ya Moi tumatio sengwa muikerete kera umo secretary general uri kuruka odongo atenete kiombeki kia nat ese miaka ya magana na kwa seretinga ngubutara bari mbonsi pikenya mogo muina bo biteta matuka mange na ndo mwelirende pakacha wakora chingwana nyegende tegento kira korekana gaiga ni chingwana yakogera abangote abale 7.7 billion na chibago saba serikali nande narura umutendelio bo Constantine Wesonga au kwana gotebanga chibese chuna bali nwe meshahara tibago nyara kwa bakwirana ase skuru lazima bayigwane usibakwirana CG University nande bagoteba kuigwana uko nigo kwarenge ku mwaka bwikiri ubere 15 na ibere goikira umwaka bwikiri ubere 20 noyo igo 2017 to 2021 kuigwana nkware ngoro wizara nguchikoba yarenge gwakana chibese chikiguru ku 7.7 billion ichi aliko bachigo cha ase aborokia beji University na nigo yarorekanire nga ubulingoli bwanya ariko bagokorekana nigo bwa orokiringa nigo chiakaniru kubwatekana na moteneli bwe chisemi go so
mulikyo monene we wizara ye chisemi chinene gosechirichie kerengo keigoro umusike Dr. Beatrice Nyangala agateba nga chibese chigo sabwa na aba lecturer abo saboro kyabo kwenye chiakaniro igo litanga niri deni mbara igwana ndireliele mbara igwana 7.9 kwa bango tebale ntunto bakanete na aba lecturer na barabata bagintu ngiyo mwakunire sebesi bagateba intukuru 2017 wikarabono 2021 kintu ngiyo mwakolira maene na abana bono na ubage bagendete gusumbuka bali bachiko baba ku graduate umwaka oyo no mwaka ogocha bono graduation nyuma yate yasukire bosio nande nabondo chega iga mu secretary general Constantine Wesonga agateba ndigo bono omo olikyo yomone nase wizara y'ichisemi chekera ngo kigoro ararekanire guchigotanga barabugusaba igintu babwenete nabo batebiriti bakonyara kwa baba koira n'emirimo mbaka banyoro kuigwana matekera umugiro yo chagete igo nayo roche ngani igintu bari igwana sobwango ngakiye mongara bachire mesa nande bakaruwe mesa yo kuigwana na abana ntwara boroki bari City University bagateba okuigwana nigo kubwenete guikiranirwa asinchira bwango boniga oncho murigireri yu nigare asichi gazeti chonsi bunabono umugiro yogendrete bwa boroki bari bagasomya City University bono gaiga nindoche umugano noraiga nande kuruchisemo cya Kakamega ngwira tura abana baenda gusiba chikugingiro kore ngwore umwana ngo kingirwa le tukina ngina koro gose ubugori gwegarende tari nkoigwa ni manyete no manyete bo ebintu bindo metembire toko bwo nkoigwa onye ko manyete kyumbiye mono bono no muchano monene kera kuruchinseme cya Kakamega umusacho yomo anyartaka bakubuturu mutubu umwana omoke uyu nyartaka barakoirwa asekenyoruge kurugunga Matioli ege gutoka ime ye constituency sesemo ye bunge ya Malava ime county ya Kakamega asegotebekana nigo bono gwatekana no mu chief bwenseme yo anyarika batebanga umwana uyu nigire tunangina wika chinsemo chie ichinagatebi chia Matioli ase ise arumuiburwa ise nigatigare taiga Nairobi akabatebire ngagenda gusi genda ari Kakamega tigantire atindusi timbege lieta gusi gara gusiera basekora kanangusi genda ari boru ya chinseme cya Kakamega erende umwana achiko bagakugingirwe tukibunere kororende ngayaye igore no muiburire ndo waro iru onyorere gento gende yanke aba yachiko ba akonsana manyete yakonsana muswati muswati yo akagenda agaikororo oyo butore to mutu omwana ni yanko mumuro mwabo tatu mwabo mwana oyo kera baige toro na nero boye tukuruwe stage akabairoro bagaikora akabwato omwana kera bwato omwana achago tumatumi akagenda no omwana kera agenda no omwana akego bakaigwa ebikuru omwana gakore bachikogenda bakanyora ubutoiro umwana omoke umutwe umugano uyu nigore ase gazeti ya The Standard page ya gatatu asogo kumyo konene gokorekana umusacho USA lieto gatebekana ukurukunga Amondo Mola nigabwate emyaka 39 na nigo egotebekana anyaltako bakubuturo umwana omoke umutwe asiboniga ayu anyalika bagakwenekirwa no umuchivu wenseme yukurugunga mulambula gosomugambi wenseme yu asibagateba uyo kartege koru ikini gatamete kuru asichinseme cyo gintu kirete abamate konyara kwa baba gocha kumuligia na koranga obere gakubwatwa no mwali bakanyora asibisete asenseme yemo ya chi gasota se nyumba yobochenu asanya takwa kurusi woro na ande bakamubwata ndakine ende batate kumuita lakini ndo mwelio abanyanyimbo bagacha bakamubaba komokonya naboniga nigabekire ime mwanchu muligire nabo gasomero mugano yo asumo gosacho yakorete egekorwa cyugukumye yo kumya boli ntaite nande ndara gotebi nande magana yo ugukumya ndaro nabondoche nigintu kende gyukumige korekane taiga musacho yo moniga siekeire maiga yo goita omwana oye bw'imyaka ebere oyo gateba niganya artako baga kumuita binenjire ya moyo gosomingina amini mukaye kiliyo tebekana nga kumusomie lesson esbaga teboni ngo musacho uyu nigaswe tu imyaka 25 ase ekigambero ekenene gaiga aso mu Nairobi kubwatekana no muna chibina ogurunga Alexander Mwasia Muteti ase chinseme chiuchia ekigambero kire milimani nigaigoranya artako baga komonyora musacho yomo ase lieta Steven Otieno w'imyaka 35 ebere nama mocho yoko muita omwana
oye asikiria tebetenga nigo ke kororekana kutatwara obumwanya bantu na nene mono korokia buna atasigetio bugima bwa bantu na nene mono koreto muchando mwana moke ukurunga Tamara Dibora nigeite tu na ise asikiria tebekana ise niga motibongete umwaka bwichiru 2022 na maiga ya kanyara kabaga koito mwana ina gututa umuberoye ase chinsemo chia togoto goselina niria togoto abwa sumubiro togete na nene mono nabo kunyara kabokorore na chiyu umone chebino yu akurukwa Alexander Mwasia nyarta bakoru muske Alexander Mwasia na asiboigo bagoteba niga nyarta kaba gakomo siba ase emyaka 25 imigano yugo kumisana kuichanya sana iga igekororekana nga uliotenete gusuri kuira amamochaye bosi bwike gambero kiriga kimani ari gateba nige gatebekana litukelio oyu okotebekana omuitete omwana oyo niga muitete nakanyara kubaga komoira aselinani elio lia thogotho na kumutigororo maega yo kumutibonga mwachu muligana na bwesomero mugano yo asenchira bwikeranu ase page ya gatatu manjito murigeria tutarendo mutumuko mukeigo ngo na turo mutumuko korendi tukuira na tunya to gotebe iguro ya omuro ekiombekeria kyobo chori ni chimbebe kia IEBC ngo tebingani kia kogera abago kubwata endolero yago yeriso ekero kweri kya nomoro birio yo ninyare ko gotebya ngano nyabande batebire ngani kia kogera batari gutumie kiara go se fingerprint nyare go koirana nyare gingo kwereranga ekirenga gikyombekyo kirekeke tano mutumo koma kigo tunyato kwina tunyara kusanga naye sechiga seti chetu Nensoko TV uboroso bumugusi Mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana magia nugari tiko korubo gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubate byonse biroga netie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntobwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigo lyora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira asamange twakerisi nigotire namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori iga Noviki Hardware ego tukagega tente uko bari gani mwensi asamaguri arinzi Tomo chego tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituku nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano Enyagitani robotamero chinga kichoboroere Kolende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole Nkwakatura x-ray, nkugwani tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya turabangina kuibura na kurubeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam Naboigo Trident
nigo tugutuka nsemo ya magina turigeretie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tume email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Nguriole bintu byekerero bune simi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguli uraikerie. Nigo tugutukame muchine mera no bokole ni bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo gucyonyamira mwesi mwariganiwe. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito murigelia twanyareto kwirana tugende gusanga sensemo yekigaseti tugendere kumanyari agendete kwene kiwo imensi ya Kenya hanyuma na sensemo yegaseti ni mbwate gazeti ya The Daily Nation gaga gendete gusanga naye yamase na gutebimuna gucine kumanyanga ninki yakogera serikali ya chageti omurobiro yo gusie kiumbikirikia IBC kiumbigiye igyobo choli n'ikimbebe ya chagete ekeroge kurikia abakichikura abaya kego chakage wakebicha asiri sori yago gusendolero yago bagoteba nga the iris yeri sori yago lakini rende kiumbiki yatebirenga tali rasma onye omo Kenya kiwetenga nigatagite fingerprint gose kiara kiae na bakunyara gako bikirwa ikiara buna ayanyare gako bwate kura yaye asto kumanywa bone kiumbiki nigo getageta abagotigetageti abantu 6.3 million buna abaliki bechikura omwaka oli bwechiribubera 2025 nebere nabone gwekira boni gani ko tokomanywa ngense ya Kenya nigebegete omorobiri yokere constituency asebegete constituents 278 nabayigo huduma centers 57 chiko chikweneke muna gocha chirigo konya abakenya asokwebwatia chikura kolende nigo abasaya bangi wikira boni gabataraba bagwesokia ilibanyale bakubwata ekura yabo astokumanywa buna ekiombe kiwikira boni gankigende tene murobiri yaye constituency au imensi ya Kenya nabayigo huduma centers kweneke buna kubwatikira abantu chikura kolende ICT expert Govri Ngunyi ngaotebanga system yo gutumia endorero yeruso gose iris nigere nchire ya momwanchito morigereria nga ekiara kyao kakirange gokolemberemo gose kyarosire gari kakonyoranga chigasto gokora ni chingao onyorenga kyarosire nigo bagochikutumia endorero yeriso lyago nande endorereye nige kunyarage kolendubya ondatari gochigonchoreria asibaotebanga kiara nabakiweka gyarosire gosomonto ikire bagotebanga oyire no ene kero kwenda gali ase ATM konyorolenge kiara nabagiweka kiaranga kero gokebeka iga timitino sentu sikiara gyao kyana kwango kwa ATM tali ase ATM ejisi mieje chiaretu kwanyore chinde toko bataoro bega abande bachira mugoncha buziyo abande kurumaega ngakia kare iri abantu bakabwatire bibande abantu bagasibiria amaboka aliyo chifugo aliyo dio
basi bibako sibiguka iga egera mararu orege chare kichiko kwage kororekana nduchi ndorere jibatebire rabo tutete kumanyanga kichiko kore mirimo rende mwatete pakano na matoga iga situagetiana earlobes ejire chibakune iga batete kule jijibe jingi ya sana okunuchire nande bune bono emansae emansae bono rende gotogo jize kubweka ino gwaja rebe kwacha bakora famanya kero kwarera nyare bomanyite kibati atebange kera gatorire chai tigana kurangeri kibati ya bono rakinda bateba okay big boy Jontes ya tumei Jontes ya koliera Jontes metu nalia koliera atebange era atorete chai ikiara gikanga okora CTM era ni TM ateba gikanga okora arona bogegwa gongo mwanjito morigeria abono omorobire jwe kiombekeria gyobochori ni chimbe bikiarentire nenchire yemo gochkwene kiabuna engo irabali byonsi ngo irabali kiara bairogo tokwaga gapatiaka na baigendorero yeriso ekemo gakirange gokora emirimo na gochikende ngitigare kigochikwake kuru mwako iwe chirubira 2025 nibere Gen Z kwamogeirie emashini ya IBC ebioge kwa yairo goto ya scanire lakini nataka kumanya asigesa kumete Kenya gaiga kiro muntu nabwate heritage yae keroko genda asigesa kubune kyo mugusine ntutugururania mabere abasigisi mbabwata yabo lakini yabo bako yaburukania makararu kumurusik abayiko yongorosi bale mala bago chababurukania bakesukali bae lakini ntumugusinkururani tole amakombi ntubwate gikurugeito mu mansa nere ntate kumanya mu mansa nere ntate kumanya ngo ikirio gotukwa yakoria butolete go chinse ngakende bago identify ugo ntoche tuligyo mo sakuru ase kyombeki kya IBC anyareka batora nakumanya nande tangase batere kura maiga tangasa abantu bago chikubwatere kura maiga barbecue ugurugu Barnabas nindo chega iga Deborah nacheta nere kura tali nero tabwati kura ngayeguru na maite kwanza sari ngaiya ko watere kura ngomete no muchana abalende ngamolende etimwe yunga momole dero Jontes yera no mwaga twara agire narabwatire ya ntuna Jontes twara beliroro mwancho murigerende nali atungete ekyombeki kya IBC no kulikia bakichikura na nene mono bagateba bali bakweliki ko chikoba bakichikura nigo mubarulense mono Gen Z abolire chimilioni isano nemo chiabasaye bakagire babwate ibande wetani batakire kulikigwa se entundeye yali bachikoba bakichikura lakini rende ekale gotebekana nga mbararorekana naruchigati abarayibe sogete na koratebye serikali korabwatuke ibande rinde no nyembira kaniru erabwatuke ibande rinde abasaye bachiko bitumio maitoko endo tabwatike bande narucheli iboli getendire ayaboletia and actually tugokore shoye aya bona atakire na era ulirube because kera tukubike kiroga umanya kubura atoerese nga yaberete igoro naburitinga nga kyuburendi West State House pako munyanyimba achiko itworora nindo chilibuli lindire se gazeti ya The Standard asbago tebanga netakire kwaererwa nga ngikirerete pako munyanyimbo yagaitwa na ande abuo State House no twegene to burendi bakoreteki butingiri ayebwe ko manyana garo gutira uji abuo no maetenga gaiga bale armed kuikira bakasa maino na maina no ikagali parliament ya okonyora goirani okonyora ngombutingete to gwaka na ebicha mwanju murigeria CPJ komi asega gazeti ya The Standard yo na anda ba senator ndocherero abajumbe aba senator nigo bono bagendete gusabige ndikurukunga ebitawo by'ubulingo lisabagara bataba kibese kire aso mtandao ulio eCitizen kwetani chimilioni 125 na ibere nuguta 35 nigo chiasirire asaboni gaba senator banyareko babagoteba nigo batagete kumanya ngaki kibese cyunga ikiberete na namono banyareko babakomanya nga nsiko kiebekire gusema chiko kiabekire asike ganche kyo gosangirira kibese cyo na nigo bono batebire umurubelyo yunigo gotebekana kibese chiasiriro asbagateba kwikira bono iga iki nikiri barakwanira tu niko bari goteba 7 billion nigo chigotebekana nchiri kororekana asekire na bono iga asomo senator onandi asilieta Samson omusikeche Samson Chirege anyareka bagatebia nga nigo babwenete gokora egento gikurukwa obulingoli na yarorekanire ng'abantu mbale bakari kurusi kibese cyo kurwa asomurubelyo yo kitamanyekana tese chichiete na orobotio ruwo modi tacheno rwanyareka baragosoka nigo rokorokia
mechando eroro gwetani boniga emirubirio ya serikali chiribwe 22 nigo chire ase omtandao yo e-citizen nimanyete mumanyete chirororo kiare no ere wakana baga school fees no richi university no chire nabo igo nigo batebire nga nigo babwenete bono bainyare ko bagocha ne lichiko iri banyara ko bakoranga ikiganche kyo kya e-citizen kyaberige kurendwa asenchire wikirano na nigo na ndocho mo senator bwensemo ya Narok muskele damolekina agateba nigo babwenete gocha ne lichiko kirenga kito igure lichiko nduramanye cyese kigasirete kikagenda na nigo bateba chisiringi 50 chirito ko batogwakana chikoro kunga service charge aso mutandao yo e-citizen bonaiga nigo chikale kororekana asitali nandi bagoteba chibese iki bakirukiri ne chigesunte opaque charges mwanchu murigirira nabo gwesomera umugano yo ACPJ komi onyare ko bagokorora rende ngaki oroboti uru modita ruoro kirie keganche kikia e-citizen ke kale kororekana nga bantu mbaro oroba kale gosoya maboko ase keganche cooking jar page ya kiandamanya gotika Diana Choro na ndike kubatekana ni chibese modita general na nagende tikulika chiriboti chiaye akale goteba chi university chinyinge boniga nigo chibwate chibese chi abantu gosena wana aborokiwa chitaliko nyara ko bachigotebeka nasi bagateba gwikira boniga nigo chi atokire babwate 2.6 billion ejitamanya kandi sekire na chirbateba nigo lichikire ko bachiwakano na abana aborokiekera bagasoese university chibese nchiri chikuru ku caution money ngate kiro montekera ko genda ase school yenyu university ya college chibese chigwakano chire chibese chibono chimanyikanitie sekire nande bakale bateba nigo chitangire nande njibugati machikaji chitangite burunge na nigo bakale bateba chibese chinibwe chente kuira nigo gochia asa boroki balia borokiwo mate caution yenye turanyora mu chando chibwenete kuira na sure sebakale bateba goitani billion ibere ngutaisano nemo nigo chire ase ekegancha binde bire byabo bisi chitaramanyekana ngo chese chininga ni dina inchinyore ngirenga kwa rwete caution chia umaseno tigandara tigirabu nindo chega igaba kale gateba University ya Nairobi nere tanga ina se chibestiria ebwate chichigotebu chitarata raligubuya bwikiranu bateba ndige bwate chi billion ibere ngutaisatu yabwate gune University ya Moi ebwate 171 million na boigo University ya Maseno finally chi million merongene na boigo ya kureri ijato ni bwate chi million 30 irore rangi ku Maseno namba irenga igere ya gatatu na nde bwate chi million 30 twakire niwe kwanje tomugirira tokwira nazi gazeti ya The Daily Nation page ya 10 ukwanirira igoro ya sister usenani uite nani ya mwabo mubikira uito mubikiro mwabo kurumeru ngahe ningikiragere aba sister bara no inukurwana tumaitinga mbali kurwana bari gotogonyerana na nyaso mtandao yarabetega tukara room sister kaguita eintan lakini nabetiga gwesokera gosabo kwabira gatebanga nasira bwate na boiga gazeti ya The Daily Nation page ya kabiro manchito murigirya ngukwanirira igoro ya mubikira aserieta sister Anselimina Karimi akageire sister Anselima Kamini igo abeteka gwakera mu muromo abo esimi itkoria Jumapili akabaka komotebinga ngo bali ayijane ga wikira nase children's home galia sabana bali bamenyeta kamotebinga ninchuikira noro kolende kira atarikira noro umu sister serieta Carolina Kanjero oyo kagire kumoita nigagotebeka nabuna nigo ba atagite komoitesa gulie ye management ya enyombe yugose as children's home yitikante benkeyo yabana bali tumaitinga nabana bali bakonyara bakolendo konyara mbabwati bayiboli konyara mbabwati bomenye bwabo akabaga kumoita ko gawatebekana nga egune kagire ga muitete chinsa ense 1 am saa 7 yabo tuko asego kebekana ikibare kubuna ne management ya enyombe yugose obamenyo bwasabana bamenyete naboigo asego tebekana muna egali nere omusisto yo betega witwa abetega konyoronero ajari bakaba bakorangusana no mwanchito murigeria timaitinga ninki kiragira aba sister nande baitane kolende nigo abeire detained sister Kanjiru
gabaire ditenda matuko 18 irio obunengi bonyare bakorekana banyare komanyanga ninki kirirete ogoitwa komo bikiroyo nabayigo banyare bakomanyanga ningo beno betega komoita gwikagusirio bugima bwaye wancho murigereri totigarete asensemo yekelisia no gukumisano uyu mukageru yule ndina ndoro mubikira ase gotebekana ngani ga moitiro yo mwabo kubwatekana na maunchoreri akorwa yobora yeye nyombe yo bako babakora ya bana uyu mugendi nero itwa uyu mukoro nero gotebekano itorio nde lakini nenyigenete ng'abanyanyimbo mbagendete kubwatia aina ya gotebekana tukumanya rende asubwikira no ng'akia ko barende wancho murigeri tutigarita asikirisia ya Catholic ni ndochega igaba sai bajensi baba kogenda go kore gento iguru ku register go sekwiri kibuna bakie kura bono bachagire kuru birengereri byabo igoro yo gonchoreria kwe divai iyo kunyara kabage ko enanwa ekera emisenche nwe gokorwa asibande bakare goteba omusubati Helen Muthoni oyoro monchoreria goteba uko onchoreria we divai iyo asibono igaimense ya Kenya tilikunyara kaba gekoreta kende gionsi asagoteba nige kunyara kaba gekorokia amanyinga a Yesu Kristo lakinenda asagoteba tiyabwenete bachenchie na nindo ucho mungwana yo mokurukunga Philip Munyao nigaru mubwatani wikilisia ya Katholiki asakale goteba nigo bono ugonchoririo ko kwanyara kaba gogocha asechinga kichindonge na niga kale goteba nigo akonyara kaba kwanchira na bwikiranu no gonchoririo ko kwe divai yo kwenanwa buna egiyorokereria kemo kiakoro kinga na manyinga a Yesu Kristo ekera emisa eguchingirwa Rochamo njuriria na karasi kachikanisa chito ba minto Gen Z ya jagire gora tuare birengereri byabo Wanjito morigeria tiana ndenkwero ikaze page ya 14 asigo kwanera igoro ya matano dates nabego gwakanwa kwa gotakano kabanya getarie asinsemo chi county ya Kiambu asibago tebanga wikiraboniga niga monchuriri abeire bono yabeire nga 0 matano deaths 0 children who died nabego bakwanira igoro ya abantu babeire bagusiria magmabo aba kiombe kya World Health Organization kyabirike gotebanga 355 mothers bagokwa kero mwaka na abaiko chimi 100,000 bali bako nyoranga bagusiria magma bakero bakoibora kurende bagokwanira igore county ya Kiambu nigo bagokwanira igore yo gutakano kwa abanyagetari asowekira boninga bagasaine we sokia na korobekana sabagotebanga tubari kwirana emirimo mbakari tukoriria omugavana obona bagabara ibeserikali baranyara bagwe sokia nabayigo kweneke bunango ikiraniye bari engeri yabo ntaraitubwa tukuraze gazeti yetu ya The Daily Nation page ya 14 ko gwatikana namangana yuakuru ase county ya Kiambu nindo chega iga umugabana bwe county yugagatebanga n'uburimo bugendete gwitigwa ase emitandao na nemana ase chinyumba cy'uburalia agoteba county eyo emiroberi y'uburwari ni gegenderete lakini ndo chengo mogeni twikira sensemo ya kabire yo studio ntagete tobe tugukorera bono Diana ase mambi ya bono nindo chengo muraibwe enso chakirie taro ya ebena ase chinsemo cyabo kamba yesege kakia matuko atanomo unenchira ya moyo korango nyale koba kagosoa na koranga umarufu gose ukomanyekana gwa Kalonzo Musyoka kama yoko yegwe bendera yo chikoirukia ekiamekyo kya Wiper Patriotic Front kwanyale ko bago kya asensemeyu na nindo cha sumu Rwanda ga bakare gotebanga nige kwamba korekana oyo monara wateba tindiyo chikobagi ngo tiga murayo nde bwensi siko ya serikali gosa sensemo yo kwamirilia serikali ndo cha makaratasi na ara iga bakare kwiliki naro asa goteba murayo nde tabasaka bagotigaroro na ndese bakare goteba ga igando chibagoteba nga murayo nde bwensi ugotoka no bikorwa byobukurumi gabwenete kwirusia na nde muina ga igoyo moteba yaya na ndo itaba yaya ye kwamba korekana nga ebintu bigotebekana binde mbiri gokorekana no mweli ga nindo choyo mogoteba nga asa muncho lilio koleta uchumi ngiye imense ya Kenya abo mobuli bukwamirilia serikali nigo bwenete komwa etikiti omuske madhakarwa elikonyara kaba ako Rwana no murai bwense Dr. William Ruto eliko ligyoborai ekero mwaka bwechiri bubere merongebere na isana ibere igoto kumnyoka bugango sana yeliyo tonyara kabatokora Diana Rurango nabego omanjito murigere agingo koira so bonchoreria go se business hase page ya emerongebere ne bere ukwanere ligoro jeke ombekirie gya KTDA bali mibali ya byekemeri gye chae
gukwanirira igoro ya 1.1 billion echichi kogo chibwato murobirio bo gukora chi project abatebenga hydroelectric naboigo obwagachi ingo batebenga besichon chira bachigotumeka senchirembe kulende nchibwate amatumizi chira chokonya abalimi kurasi nsemo cha west of Rift Valley manjito mulgeria sobwagale nonyarego kwemanya igoro yechibese cyo naboigo nkikigo chokonya omulimi asekemerikeria yechai nara yikoraze gazeti ya Daily Nation manjito mulgeria ndocheno senti osoira sensemeria icho sorry na ikiro mwerio na ndendo chenga chikaseti chonsi chibwate chibicha cyabasubati bali bakumnyokana koigwa uyo minto Dan Suarez mwako baruka chintingana chigosoli chie mbero nindo chega Beatrice Chebet Faith Kibigion Kipiegon naboigo Emmanuel Wanyonyi nigo baregati y'abakenya bali banyaraka babagochorwa kuchikwamiria asoko nyaraka babakwaegwe ekewa kia abaminyoki gosomo minyoki umuyabwo mwaka uyo asabano bagateba nigo bono bali bakuru kwa babugata ni bako ligereria chigosoli ichi chama minyoko bagendete konyora libaga na gwakira ekura bali bakuru kwa abaminyoki bo mwaka aseke gwikiko bage kwariganirwa nekiombe kia World Athletics nabo igo nabo konyora libaga lyo gwaka chikule chiase omtandao asabara batabo gwaka chikura nigo kore goikira chitaliki 19 cyumutinyo yo asebono iga bagendete kona kwa bagachora matukana atigarete elyo banyara kwa bagokora waka chikule chiose bakara batabakuru sense ya Kenya amalieta buna Faith Kipiegon Beatrice Chebet na aroro na omo minyokegi atabwechi mitemerongo emichimikie emichimiemeronge chimie 800 meters akareko bagakurukunge Emmanuel Wanyonyi nere na choliro rase bali bakwamerani indo chega iga na roro yo mogurunga tebogo ni gakurukuru chinsemo chiri chia Botswana na boigo Sivan Hassan no bale egati ya bali bakurwanira ekimina nekyo eliyo banyaraka bakoranga ningo konyaraka bagagochorwa malietande na roro lakini bakubuli gati ya Faith Kipiegon na Beatrice Chebet ngorachoro bakenya buna bokora CPCU nyaraka ba koko kora kiliye kurukana Diana no nintwe aso gwako kuichikura nentuntu bwata boni gamalieta yabarali baitu bacholiru ase omoyegolyo kurunga Jamhuri Awards Innocent Noaro Nyango uyo kwada seba mulikyo muya bali bagokonya baba gukwanira mangana siasa na gukora ebiminano biri gukwanira mangana siasa Clinton Ondigi no ale buno murali umuya bwo mwaka nabo igo omuripoto itokorunga Linet Nyambuhe no ara sensemo yabali bagotebekana kwa abarali abayabali bakuripoti yakurwa asichingongo ao no murobelyo itubwensoko bwakire no ole nabo kogenda senseme ya Jamhuri Awards onyara kwa ogochora na nyaraka botobekere kura beka chikura buna chibwenerete beke bese biyiga nyaraka botochora twakwane no Victor Banyi no ale Conrad no ale sensemo ya graphics bonsi pie egekosi negeta seni gitu gen soko TV negeta seni gitu gen soko nokere igona manyara kwa mugi yakire kura igona agatebye kare to kwana chikule chia World Athletics chikwara mwaso ichi soko ntukorera Hepia twariga niyo mugeni ase studio manchito murigeria tugende gusanga toire to mugeni tase studio sange ya masa ya mo igonga toskale kurene tugenda ase taike ya mo yuko mwariga niyo mugeni Soko TV uboroso bw'umugusi nuganite skuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosoli tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Dr. Stanislaus Misati nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karamya mwana saba no mu no turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library
na environment ya seskuru baiga na berengia asabana baito bagosoma asamange twakirisimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Ekamati ntenera y'esukuru y'uboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse y'uburayi bw'umusasiroti Paul Kabito PK bwe parish ya Nyamarambe niye n'omugoko munene gukwarigania sumiga bukubekiri gutwa kwa boroki babo abo bawo kigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri juma kitariki 23 cy'umutinyo y'ikumi cy'umwaka w'ikirwibere n'emerugibere n'etano w'cyakra cy'insibiri cy'amambia kuwagacha mwensi mwariganibwe asamange tutalira sobisito usitwa Christmas namba 0713827327. Warusuru gutara urugendo rutambe kwenyorere ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie vyombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo Nyamira gusa twakirisimia se namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye ano mwebuli henritu mwano obugimo bya bwankyo Eskuri y'uboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'uboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees uranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao biaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagire yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwakogo cyangu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Unapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university onge kutumia maruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa amariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Chumuligiri twasoire semende ya kabira bona kaitenga bono turange uchukuru murugiri soko bwakire lakini ntogokora tutarasoase bia asibono igatubwa tomugeni ase studio nigabwa tubumanyi igoro ya match na nde nigare umunyakiro gobwe kyombe kurunga mu Gusii Santa community group yene kobage kuligereria emerobeli anamono ngakia abantu wente komenya bune amate na nigabwa tubumanyi bwo kwagacha na koranga kia macha gutumika macha ali tuna kubuchanga bugwa ngakitukunyara kwa yatumika na ekara na tukutaka twanyora chisemi ili twa manyanga kitoko ibintu byito na ndekera twa manyanga kitoko ibintu byito twaranga kitosuka bosio bunege sakutonyara kwa batokora twagendere bosio aigane Nsoko TV murobeli Nsoko bwakire na nde anene mono ntete kuira libageli mwariganio mugeni ito gocha asole anyara kwa bagakorekana sembe yakwa niliyogiria yoligwe na nde munatwatebiru mwanchu muligiri na bukunyara kwa bagutubwati sensemo yo mtandao alias togoteba otubwatie Facebook ogende YouTube onyara kwa subscribe na alias senchira wikira no nyari kwa tutumira SMS yese namba 0788666663 na enkwana yabono mambito uchikoba tukwanera igoro ya mache inchira tukubike mirobeli itonga kitugonyara kwa bana onye nobo etagatage litubwate nyombabu gose tubwate CG estate chito tomenyete tonyareke gose ubi tonyareke batokoranga kitokojara kwa batoko yebeka burongete basakole tu muchando mwate kubwa marweire munabona twarora chinsemo chinde chikale gotebanga michando ye korera ya tekire murweire bwe Elisabeth na bintu binde bikonyara kwa bigokorekana tigango mwarigani asenchira ya bene anyareke bagokwana naye eliago tebi elietali yaye boro rero ntagetera arachaka kora gotebi elietali yaye elitonyara kwa batoko genda busi karibu sana mugeni ase studio yeto ya Nsoko TV. Asante. Tigande bemye mona ase Nsoko TV. Asa marita nguru Richard Nsongo. Nje chairman ya Gusii Santa Water Resources Association. Iye tenrete sub catchment erito koroka kitu cha Northern South.
so mbiande yure bya bocha sen soko yenyene because en soko na mangana mache na inde ready wono ko somia aba minto igoro ya mache na mangana environment. Okay. Biya mono mwanchu muliri kwigure gasoire soko na ande bona igalinde no amachare egeranya ariko batatetwa yabikire se birasi to yabikira se bikombe bitu tujare ko batuko manyanga ngaki tukonyara ko batokora macha ngaki tukoyarinda litanga nintete kurago ira ase mambia bono ntwabwate engwana itenene murabara no litugocha twara oyo minto Diana ndemare talingana limwe moteba ngachinga kichinde tubasagwe chaya nonya ne eumbugo se engoromba erensi nini nyogotete komanyanga nego sega segi chinga kichabo tuko erenke mono lakini nabego salia chitoro cy'umuntu umugeni to Richard nkyoro cyora amanyigoro ye murabaro itori mawuchakirabu no ase ngwane yu nabona igu wake nonye na marengo gochambwa chikazitiga na igu Diana kakukwa negoro ya dam gede kwa kare kwa gachu somewhere so nateba umaite asamangana machi most of the time okonya rabuna una kare abasongo libachite Africa umaite banyore de diamond abantu bakuruta machi ime maliko manya diamond ningi so nonya macha ya kuna tonya bwate ntonya bwate lakini tokare ntori kumanya evalue mache evalue ya mache so konyora most of the time abanda bonzi pirito kwa negoro ya development ntori kubeka mache buna one of the key factors key resource ase okwagacha a community na kugenderia magendero ase a community ngima biya kigima ngatenga gwake bikase kirenge kironge ingurumba yaba match wateba nga match ayu abantu bandekera bakorwa simirubiri yabo mbali komanya nga match na ya muhimu mundra bako ndaguri bintu biya ekurwe tu kabuguri tibyonzi bichinyama lakini byonsi ipekera bikoro siguda match kera serikali yo kora murubiri unde bwonsi na match kera bagutwara bikaro binde byonsi na match akubikoro tigato chakirabwo igoro ya match sini ni uratatebye wateba ngi Diamond ko kuimea match no yanateba a match basically geribne Diamond a match kokoligiriya se world ngima a match to bwate ari more specifically a match na raichorete world ngima lakini a match ari to kutumia ari useful igara around 6% ari to kunyu ayo yande nabo agotumeka buna blue economy asa mangana yoko yoko tumia buna mangana ye trading mangana chi ships nini ko wetana na chinse bagotumia machi so machi is very important na inde ekerenga kirikera sa machi no go ligiria machi from the economic point of view so konyora buna for example buna in Kisii okonyora buna Kisii gali most of the people especially leaders na politicians ulibago chakulikie kirugo ne egento bagutumia mon na match bate abantu che tubale mera bisima bate bingu ba story bui mutu so that abangina bali bamanya ko bakoraki bamanya ko babutin but in actual sense mbanya gokorabo what happens is that bago genda buna bono iga chi programs chi nyinge no konya ko protect insoko but by the end of the day no protecting soko omongino ibado still baka irane na inde gocheso soko yu achiko bucha macha hapo uli mutu so still bado tura solve problem ile so what egendo kitu kare ko emphasize mono go tukare ko teba buna asa mache we need to advance togende toligerie ncheri to gochako gochaka ko korosi projects chirichi ko iga mache mpaka ase chinyomba chi abantu bamanya kubucha ne chitabu so that tokonye chingaki nonye mostly tokutumia abana go chiroche banyoro chingaki choko gende school so that they improve on education na inde also amachari yago cha set up nyumba we improve on health na inde go ikabuna inde tutagete bachake koliri chi project chiri chinene una bakore some mega dams nonye gucha buna tonye bwate they've never come up with a dam ndwaroche nonye Ethiopia moisonde president ya chetali egachi kora Ethiopia ko launch a project ene sana I think it's the biggest in Africa amangana e dam ko create electrical hydro energy na inde ko amangana nde ya machi
so konyora into ntwanya korenge no nye guche buna tunyibwati okay ingitora korene guche so that by the time amacha go eta gochile Victoria enyore yara to konyire so those are the kind of things tokanya kutebya abantu buna amache mpaka toliria amache from an economic point of view and that is the reason why torega gochaka gosemia abantu going forward tigato teme toliria amacha na kiara tokonye okay na kitora tumia mache for economic gain especially when into kisi to a lot of rivers we can do a lot of irrigation schemes through a macha but still we need to get to an advanced stage as to kubeka macha we tokore apart from kokora protection of chi springs or chin sockage to chake korengeli na kitokora gentokoroka bulk storage tobeka mache aichora lilie mbure gutu nyingi so that toche konyitumia lilie mbura ya rasirize unakwara saigo Richard Nsongo nari gitegetagwe kurunga hydronomics na and community development kurugora na bere ngonyore bitabu gaiga ananyorire kende gaiga na ndu igwete buna twachakirira muni gose gukwanira igoro ya mache nigakogenda buga ngo mono sana ntagete tura fast track tugose tuirane magega asinini ase kwagenda whatever tutagete tumanya machanga kituko yatumeka chisemo chitu chiagusi tware chindo chitu chigo kama litangani tutete kora manya balende bakareko gende biyu batararusi kumotwe chindo chitu chia kamiro go kama igonchi buga timache ekiangazi rero gikari goje chikisa to kwanyora nonye asware batago sendo chirwa lyo gonyo kwanyora macha goriki abulire ine challenge enene ya chakire goje nande gusite baliria se chinsemo chirikire chikoro kwa desert gose eroro nigo tubwate chingaki mbure ko gendo nyanda mutienyomo eyekera yanda matukamange nandirana nga kiritanga nitokora arenda chinsoko chiri cheito kera tuwa chirendire ko rwabo tumayo chaka koligibone merobiri watebire community leaders intutweka abanyane kuri ese binyoro byito because igentondo chaigo gukwanera igoro nga kitorare tobura ibwito bwebinyoro tunyara ko batoko genda bosio na kurinda macha yaito ande tore twabekire emerobiri emiya yo kuikia macha ese chinga tiaturarango nga kichin toji chito chikali ko macha injo monyene buna Richard Nsongo I think aro zingine na boko yake raide kidogo injiniche once na tuwa chakita mangana asa kudilina mangana machi iko tuwa chakirete 2002 okay lilitwa bwate kentokero ku water reforms lilimata karua renge minister wono by the time ngocha kuira na gochinka ngachanganyora igende kikiabere amache chinsoko chikare ko kuoma na inde mete ya ichuriruche so nkanyoro mogambigete okurukwa leto mochipa kante bona una kwachire na kioroche nkaga ibintu biko sarekaiga na nini no bantu muarure Nairobi ari moche morato kwanya morato semeria bantu so tokachake gende ekiombeke kuruku mugusi Santa Water Resources Association okay ekinkiarenge kisigali but chi reform echikonye cha chakire that was around 2006 so tokaform ekiombeke tokachaka gosomia abantu egoro ya machi tokachaka kubatebia about amangana echi emeringam the eucalyptus gose blue gum ase chindoche unachikari ko sari chindoche so abantu baito mbamanyete how far mete kare kusaria machi so tokasemia abantu almost like 6 years tokaba alternative trees okay chiri chikoro ku indigenous trees tokaba semia almost around 6-7 years bonto kapanya gocha bonto kabate bono ekirenga kiri tokurusie mete so tokagenda tokakora a lot of barazas tokabeka chi road shows tokaetana tokabatevi and finally engakiri tokurusie mete so it was not easy okay tokarusie mete almost around 4 kilometers kururoche okay na inde kurugabu no genda bono iga the effect ejitu arusiti wakoendo liri chindoche chiachakire koirana na inde some other areas nchiro chinsemo chinde maybe gochi nyaribali gochi chinsemo chinde bado mbarabo ategenteke but as to akorete into okogenda bono gana bokorra kweli amacha chakire kuirana chindoche chiachakire koba na inde oroche kitoko ka riparian land riparian land yachakire korekana buyake okay alia se chingi megondeli range ni chindoche mwanchu muligeli unatoka tebe to ndate kukwanira igoro ya machi matembia tumanya mangana ya machi buna tuateba ingoromba nenge lakini rende buna koigwa Richard Nsongo ateba machi negento kiro montaganeti
onekero ko igwente tere watebunywera match rande ko igure una tebalende nchire ya muneli nga babekire gose bachagite miroberi emyaka kuri mwaka bw'ikiri 2020 ochagutira iga mwabeire muko na gotsemie gisa kugeito anane mononga cube yabule gukurusia no ene jibuluga mpaka boni gabantu mbale bagendete ko yitigaro chabu abande gwatebire babwatiri nande inenchire ya moyo kulenda chintu bukichita mache tatu bora na intugu sintulia sense moyeroro ngoso atulese chi county government ngoso aturaswa bali bakuru kwa barayi bali bagututenenete tuligerelinga kia tugenete wakole mirobilie lakini nta tuturande sento ikurunga bulk storage aliye kwa kwa nga kia macha njena kinete nganyora chinyumba chiri cy'ubunyansi chinyinge gusi embulego tuga yasira nande mwato mwiki buyu mwabwata kuchiroje mwachi kuya macha botera bwaba buneme gongo ngagora tugete kuralenda macha no egeto kirikere bonega ntubwate asechi water reforms echi ntubwate kintu kirito kuruka water companies. Okay. Bona asechi water companies echi buna kisi ntubwate kintu kiruko Gusi Water and Sanitation Company. Eyo kabwate amangana yo supply amache kisi and some of it the environs ange ase kisi gali. But rende okonyora buna initially asaba kurusia mache akuruku Bonyunyu Dam. Bonyunyu Dam area community ya chite karete shida yake. Konye mbarase megupuya obuya bwa Bonyunyu Dam eyo. Karete shida. Bona bantu bali bakabwata buna abagusimba tagetia mangana ya mache. Egento kiria kema bono go chukotebya bantu litikatokore bulk storage. Ende gento kiri kwa na mapema. Buna tia bantu bakwa assume kisi ya mache naro ntoka ni tichi project ya macha but rende ekinege ntokia happen it sometimes back mba bwate gentekyu pate bebuna bono ntoko genda kwagacha bulk storage kisi asinge nchapa kusimba tagetia macha lakini gentekyu baliba reacted as a community because mba manyete nende mba cheti go seme ya mapema obuya bwe dam nende asechi damage ase bulk storage ntobwate two types ndobwate riere natural eri konyora se amacha goterema mangi lakini ende ntubwate ritokuruka concrete dams eri togocha toko wagache gintu kikubwata amache asa nene. Okay. Yeah. Bole mona baru bwatokeire sana bwo kubika chidamu echi umuntu awake sabu bole mu bwa noboke nande twarore chinsemo buna chirichia na kurwali na ibasha I think yalenke mungwana ya machi takara si dam chirako yerosia igachika buna chimbago chia mata machi na arona ngubu nale chimbago no asa mangana amarimo umete bono igas tukogenda buna nora ke dameli agachire for example yenyeye Ethiopia tali amarimo baliete eli edame kwagachwa across the river. Okay. Ase roche bruri kuweta mukwagacha round iga abwata machi. Okay. So chinse monchiro chinyinge neba bunati amarimo na kunumake most of the time okonyora amarema igare arito kuruka riparian land yale angena roche and most of the time igare amarema ye serikali igare amarema ye serikali mwanchi umurigiri tondete okwa na Mr. Richard Onsongo sema mbia bono tondete okwa na regoro ya mache kwara twalire bono chinkwana na abara bakabake watebire gusiye kera barayi baito bago ikaranse SMS yokorosi mirubiri yabo mache mbaliko yabeka bosi sana ntaite turachakira umugusina mete Nairobi macha atoberere boba kera ya tulinde chikibere chiaita echinkora tuli chigali abantu ba chiko swachi gwako bali ngoteba abantu bakabaikiranye koreta matu gaiga gusina ale kera ya tuli bosongo lero tuli gweteka macha irira abantu basiriya abanju babo drainage system ye itunga kiturabe tukuyagacha mbaka twikire ni birengo biri byukurenda ngabono rende kera nonya yatwa tebwene tikotocherera ntogendaka inche most of the time go ase ikiri ngo blame abantu tokoroka engineers and contractors abantu liriba gukora the engineering ero no ngaiba gukora the engineering they don't consider ntokoroka drainage systems chi drainage system kwanza chiri Nairobi they are again tokoroka absolute yani chiaite rune chingaki roche chinyombe chibuna chikare kwa gachu amacha kare ko drain from chinyombe na amacha mange sana especially riembure gutu bono rie kire ground igali onyore ground montaga chite asenchira there was a time nyingorete monto kuruku waititu
ajitaka kuona buna ati nabo kwagacha wetie oroje kando gusea mache so ntubate gento kerito kuruka storm water management bono igamna to kwa nonye Nairobi ntubati esheri gose bill iriere ase Nairobi County Assembly irie gukwanda iguru ya storm water management so kochako nyara mangana ya oroje buna imbrari gutwe amacha kare ko kwichora mpaka chinyumba cha abantu ime there is a lack of a policy irie gokonya contractors n'abantu bari bwakwagacha igoro ya storm water management. Okay. Ate abanga negento kiburite na machiko bono muna gusiya ito na aro infrastructure ito county ya Nyamira ne yakisi ntwara no nyano kubaga namba abagana Nyamire karuase ekyombe kya gusi water and sanitation company kagenda nere chakie yabo how practical is it gosenga kiere go chabona asumuntu ulio menyete kali turaikera aro tuchakora bake baikirire bachiri kuya match kuroje baikiri nyumba mwabo abande mbaraikera abande barusire birama byabo igoro baikiri oro ngaki tubonete kubuguri mu rubelio. No, as a water sector reform sirichi achete chinago te chete baka review the Kuruku Water Act 2016 iwono igo tari nonye Gusi Water is enjoying a monopoly. Elie takere bono iga umaite chi reforms chi achete because of devolution. Okay. Chi devolved chi functions chi amache. That's all cha amache. At least there is some progress in terms of development. Okay. Bono igo split ya Nyamira. Nyamira, it is very good that vacha get a company ya bona parabu. And we want even more chive within Kisi. We are even pushing for another one somewhere in the Kitutu Chacheno Tigari. They can have their own company so that we can create more employment. Na inde we can have more institutions chigo konya samangana maji bone ya Nyamira it is good because Nyamira nyene it is the only county I think etapwati nonye sewage system so it is good when a company here so it tigabaga ende by currency we shared it with the CEC Matiang'i at some certain forum in Mombasa igoro company they launched it I think very recently igombuya tigabaga ende tigabona babwate gente ngoteba. That's when a company Nyamira water and sanitation. Tigabagende bono by currency, they start thinking about these bulk water systems. Okay. Because Nyamira gali bitunumbiro, chindo chenchiro, and there's so many potential the dams. Chirabe kunyamira gali, but they hold water so that you murakero water, panyore mbampu wata match. Okay. I say. Wanchu muligiri ni gotagenda gukwana regoro ya match. Ni manyetenga mwatebe tiguye n'abarayi baito kurusi kumuri chinyongo mutwe bande mwatebe unga bono mwechi mubekirwe bintu bibwenerende tutateko na kuligirira igase tukora kwanira match bachenu bwaito na ndene mono nakitukunyara kwa batukurusie ubi natebe gwiriete takataka ndi atume kwande iga ndabondo chendije lira tomuchando eubi mwancho muligiria serieta lironge nabokunyara kwa bokuru birengera libya amache nago sumbwe tabo ayande kare mbura yature toigo yakira abande bago yabuchira jikoni abachava nganye Nairobi atwara abantu bagachete chinyumba kingi yakwanyora ali biri chinyumba cyabere submerged elinde tonyara kwa batoko ligereria ese county ito ya Kisii na Nyamira watebire uko baganuko nigo kolbwenete kokonya abantu baito what kind of investment wente kwa soa egera tuchikonyora no ni kenyuru gikiri kyanyorira match abwenerete bonega as a challenge the mindset erito bwate as abarai barito bwate especially the ministers, the CECs, Varibe County, directors, they need to change their mindset. Most of the directors, the director nereko directive ministry. Ono konyore director, erega kuboka gentarengireti nensoko. Ensoko na kekwa gachu. That is the level bakari korengireti. They need to get out to think outside the box. Ngaitora nyora macha isaine. Ntoma etento bote some water schemes chiriwa kora, chia gravity. Lakini chi water schemes echi most of the time okonyora nchiri very reliable. Okonyora riri omurakero chiri na chinsoko chibategemete na inde chiko dry. So nchiri gokonya enga kiri takiri chikonya. Nyende egente kikwa kwa na igoro ya emeringamu na chiwater table itokoroka chiwater table cha chirense because roche bintu na chi wetlands chi are very invaded. So that's okonyora some of these leaders
tiga bende by currency, they need to come up with the cheap budget chiriguru. Okay. They need to look for more investors. There are so many other investors iskali montago chata apote chibesa ko teba ngoro ke sinda beke a project eri go supply abantu amache at least 300 400 amanye ko invest with time aros chibese chia ko ruase a water service eri agochukura so mwananchi endo mwananchi amanye kwa kana wakwane rigoro uyogo kea kwa macha se water tables tigalende ketebe nga na macha alitubuate buna bono senchise mu chitu chia gusi asobwa monsali stoko ya ruskoro bwaga chibwitu bibisima ngoke ibole level ya macha begara yarokire nyumba netete kunya bande bakunyire byarolekane ngakiembura ikomura kyara byabura nande kugukwira niliyelyo naro kumanya macha sabereta abagakamba kali bali gutara ni no muteiga batara bateba aiga senkonyeli konyegeli ano amacha bereta mangi no ase elineri swali ya sana because buna maite abagusi ntubote some egento kiro kyachire buna alti nonyeri bakore budget gose okonyora women rep akare kwenda round konya kubeka chi bottles bakonya kugenda bakonya kubeka chi abantu baitu bairande ko kunya chi ebisima ebitokoroka shallow wells na inde riba kunyire bakokira maji after some few time enda macha asira intubate ebintu amacha ritoko kunya maji intubate like ase korugari marani intubate enyagitare korukumarani level 4 mbate bakakunye e bowl but with time ebole tiriko konya because amacha ali bakuligi apoliti but chi balls echitukare kolema round okonyora chikoba supplied na mache kurwa se chi wetlands chi wetlands ine chiku hold mache chamanya kusipin ngora chapa kolete ngentokoroka population chamanya kugenda chiasokia chaira mache mpaka sebe ogochikukunya ekurenderi once a wetland ya city oroche mbuleri iriye kutu amacha ichorasa wetland iri tigarite yamanya ko create ngentokoroke runoff amacha manya kuminyoka tariko terema gari so taramanya go soa gochia se ground einere bono ngentokiri kia reduce ire ngentokoroke water table na inde ase chikurende ase chi balls chingokonya chire but ese ball amacha ritokoroke yield yield ya eteri igoro mono na inde ase kisi nto rengeliri mono amangana echi ball mono because nto bwate ngentokoroka surface water chindo chenjiro amache na igoro umaite chi balls chikokorabia ase chiroro ma because igari umaita macha ritari tabwatia sako minyoka gochirire mbura ya ture amanya goteremase amanya go so underground lakini intu buna singenje tore bitunu amache most of the time ako minyoka chindochi that's what tokoteba mbuya we focus on engentokoroka surface water kubwa chi balls mono nchibwate amache eyiliae teri sustainable mono no uyu mugako yogwetali negete macha monyegeli ali ine technology aronto entubate entokoroka indigenous knowledge eyu indigenous knowledge nje alengo nonye ebinte bimba somi kwanza nonye nabagaka nini nabasongo baletite now they have advanced ndubate entokoroka hydrology chi machine chia chire more advanced chijigo ko enda cha koroki buya otherwise abanta bangi mo contractors una engineer vere una na kore na water resource management authority as a gentokoroka catchment area advisory committee member ntu arenge ko genda round koligiri amangana chi balls echo most of them chia dryly up because abantu bali bakwe uchi contractors bali bakwe kwa mangana yo chiko kokunya chi balls mbari experts so bako enda bakunya na inde a few after amatuko make na inde amacha yasira so egento rinda sabe bono iga ntotumia technology richa barenga gutumia echibona matuka ya nabochiko correct some places but mbia totumia the modern technology elie kohorokia mache omonto uchire school osomire expert ache akorokia samachari so that toba disappointed pia kegimo mwanchi muri gitogerana tate tukwanire
cost yokurema amache ayuritangani nabora tebira mate ntoko nyara apo quantify totebenga ebwenete gakiro monta chajiga lakini egento kiagarire muchando umonge obeire no ringa okucha kulimege sima geikenso onyora amache lazima urabeka chibesoro sana na ndane na mono tumanye gukwanira bono inchira tubwenete bono kutwara community abantu emia ya monto chamo tulimege sima gose wate abantu bwatenjera chindoje chirito tugochirenda twara ya BMC bagochicha bacha bareta bagita babeka uroche bacha barobeke simiti kwara babekire chi pipe bate babakore project ya match lakini kero murakera ajire nando mocho rocho rwakaraki rwakamoka tutete tukora practical ways chiri turanyare gutuka bono turatwara matching akieria umurakera ororo ibuna kware gateba mwacho murigereri aigana Nsoko TV togendete gukwana no mugeni tuko nga Richard Ongago Nsongo ni gali getegetabwe ko nga hydronomics and community development ni gabwate ogwanchoko ne gochia igoro ya mache na nerende buna togateba amache na aro obugima mugusia gatebira amache ni yenya ngau rende bono tete kumanyanga amache yenya ngau ngakituko yatumika na bugonyara ko bago tukwanera asense meli ya SMS inamba ye studio nigere 0788666663 omwelio nabokonyara kubatua kwane na 6 nigo chire isano ogo chaka 0788 kwenda 66 and 66 no mweli wako da 63 elitonyara kubatua kwana semambi ya bono elitorenga kitokonyara kubatua kogenda busini ndo chinyabo de comedian yago ntebino centrero totati ko sama message yane mbuya mono nyabo de comedian ase message yona erolire nande ngoira nangurigire linde bali barenga so mtandao elitonyara kubatua koranga tuagendere busio asinjire bwiko turagenda mutimo kumusini tokoirana omweso tokoenda buko nywa match tokoirana nande togendere nagokwana no mogenito Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development.
nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyorech machine ao chigotumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoreria rigurito neriokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chumuligereri aiga Nensoko TV umurubiri Nensoko bwakire tole no mugeni wituguru Richard Ongaga Onsongo tugenda tukwana rigoro ya match na ndabo nongo so atula sensemo yubira kintu tarakora match tutete turamanya ngikilia kebwenete gokorekanira tonyara ko batokorera ngatwarendire chinsemo kiri chito chia match asenchira yubikero nakoranga ya wenere nindo chega nguna waka mulesi mitima tikio yatete gontebia imanyanga ninkyo tete kontera kinarori esimi yago koira nande chinga kichinda bonda ko ribaga sa chinda bora to kino bwate kerengera lyo kumubura kinite turagenda busi cost yo kwaga chama chaya ase chinsemo chiagusi no amache na bote a lot of cost aro we need a lot of investment in water nonyabo nega a county budget 6% ige kareko enda sa amache yeah na mangana environment but rende asa amache roche amache gachita kava devolved na inde ase devolution ya amache ko chasi county mbara atwara budget isaine. That's why tubate within the water sector tubate egentoke kurukule Victoria tubate tukuruka water works development agencies even una kisi tubate de Victoria South water works development agency inere ere mandated under Water Act korosi kwa gachama ngana maji but one of the county atiga ile kokore binte bibike una chi water schemes kwa gacha chinsoko no maybe kokora no nyichi bowls igana gali but bono iga we need a county kokore gasi na le Victoria South Water Works koba new mega projects una chi damage to kwana because a dam cost a lot of water, especially concrete dams. And then kwa roche area Gusi water into authority some donor from Germany. Achite akacha a company ribono now they can store up to around I think 27,000 cubic meters of water per day. That's quite a good amount. Era sustain una kisi na inde mpaka supply mpaka Suneka mpaka Musocho. So that was a donor funding project by to around I think 1.6 billion. So konyora inchege ntonda tebe for the counties. Counties navo they can budget for mega projects lakini rende they can be doing it in phases. Onye mubwate project around 500 million. Gose nonye igo ntubwate a lot of donors vari bakuru money either in terms of grants or go say in terms of concession. Chive sanchire iskari ntubate buna World Bank nero African Development Bank nero a county what they need is to come up with good proposals chiribako ira to these organizations this is what we want to do so that we can supply water to our people. Okay. Vamanya konyora that funding but for this
for a county, what the county can do, they can do a budget for doing a lot of feasibility studies. Chirichikoroki, what needs to be done in terms of water. Okay, abu kwaere bia yakagara rende manyete chi project chi nyinge totebe chi serikali chi county chi national government tware bagoteba batete gutwara guchakirwa kwa chi dam chinga kichinde bateba batete korosia chi system chi amaje lakini kwanyoranga obukurumi bwaso go sichinga kichinde machi buna wateba abantu bali kubika birengererio oromono amanyerende nga macha na bwente kulindwa chinsoko njiri tugendete korora ba MCA baitu bagendete ko gitankaria bacha babeke simiti igoro bachi tubaiga babeka chi pipe how long lasting emochando I mean a program we kamineliere no chinsoko echi so far through my own experience echinebintu sometimes aba MCA chinsoko echi bakonya kuirora the same chinsoko the same mbaliko so that through chinsoko echi bakonya kuirora ba chibesa chiashiriro somehow but rende chinsoko nchiro chire chinye chibonete korosiku they should focus on the chinya. Okay. Na inde secondly chinsoko echi bakokora bakorosi bamanya kubeka chi pipe echibon once kwa bekre pipe it becomes again tokoroka water scheme but a water scheme you sometimes abana inchi bakoenda lidia mache murakero chire amacha koenda kia so abana inchi bagechu bakore into kirikoro ku vandalism bachi bata chi pipe chiri esenge na mache bakuli because amacha alibono mate sokeli nonye intubuna abantu balito okora into koroka water resource management intubuna bono mandate itubuna mugusi santa osebuna water resources association ntori kwanchera umuntu abstract amache more than 60%. Alia macha alia aponto kwera na se natural system ilito kuruka aquatic ecosystem so konyora most of the time liliko bongo chababeke scheme lilia macha ra mange lakini lilia macha gokea lilia macha kire okonyora abantu riba kwa kachila imbanyora macha ali akarukuruso asensoke iria asabamenyete agenda go supply asa abantu bakarare so abantu bari bari within soko ibagechu ba tachi pipe chiri so that vanyora macha you so that they can access that water so what we can I can urge aba MCA na a county is that tigaba focus on chinsoko chiri chitanya kwa gachu tukuruka virgin nchanya kokunu they focus on them so that tutware chinsoko chinyinge chinya so that aba antabalia we community batware more options. Okay. Na inde diriba okora these water schemes let them focus on high yield springs njiro chichipota macha mange so that bamanya ko connect chi pipe igali that one will not affect ama abantu bali bakutumia chinsoko echu igali mashinani. Chumuligiri tukolia lero ndo chilieta chinsoko ensoko haigane ensoko TV murubiri ensoko gwakire tugendete kwa no mugeni tukorunga Richard unsonga agendete gotosema igoro ya mache na ndebono twaraigurire ndenga nigo baraibaito na barwente kuligiriria kirengo kia mache nchiri chibwata macha ara mange kera bakobeka chikuru kuchi water schemes kwa chiroka na chibwenete chichinde chinge kera mache bona ikeira abolire kwanyoranga bamenye bachire gwata barcha koranga macha ali nasoke kurua sara ali bagatanga buchiriri konye ruri gwasi rurenge buya igolende mwanchu muligiri mbuya twaranyora chisemi kaminechi eubi yatosumbuire twarali chibiche mtandao nande kera baraya babakara obisi okonyora abande bakomwamiriria bagotumike ubikoro kinganga kiatarakora emirimo na oyoro bisi nere kwanyora umurubiria bwate gote bo waste management kwa igunga nkorusia le ubikwanyora telikogenda eubiye ke kubwatana na amache bono yamanya ko bomo chando monene tura korato tebingo igoro ya waste management waste management bone gavana tuli amangana to kwanire ase waste management a program nero ya babo nde bachagete babo ongare matai yekuruku the 3 R's the reuse, reduce and I think yeah EUBA igebonete ko ntupate ntokroka from cradle yani engineer ebonete ko ba managed kurua sego chakera at source ebe separated all the way mpaka sego kukolira
lakini bono ega ubi buna for example iga in Nairobi ubi onspi yarengo kuruga yagenda Dandora okay bono bachakire another dump site iriye kare Ruai ubi bunangari gukina Nairobi iga myaka iriya gochimaega it was very organized city council yarenge gocha barenge kofa ba abantu baka twarenge kwego mbaka chitangi chiri choko cheubi cha city council but somewhere in between late 80s around 88 89 even to bika change so asa mangana ya waste management egento kirgeto chandete mono as waste management negento kurukwe policy okay ntubwati the right policy eco govern mangana waste management in Nairobi I remember there was a time on die kitu abwate ya mwakili Ondieki agacha in office and there was a very big problem okay togacha asa bantu bari knowledgeable about waste management togacha togekaransanere we came to discuss amangana solid waste management that was 2015 that is when bare they take into kuruku solid waste management act ya Nairobi county lakini vono they did not consider a lot of cheap into vitu akwanete go career act ya 2015 ige vote 3 aspects amangana solid waste management ndo vote into kuruka collection transportation and disposal so ekaera agabo but ndo cheti ase dito kwa ngoro ya solid waste dito kwa ni waste management waste management ne vote about 3 aspects ya management ndo vote mpaka how to control and how to frame amangana management so a policy ne vote issue and a reason ne vote issue abantu abakuru ku private waste collectors they feel threatened riyoko batebi that we are coming up with a policy ejege chako manage na kinuna private waste collectors moko ba managed ende na kimokora so they normally bako enda banye block bate ba egenteke ya a policy itigevere iko because chikatel sinchiro chikare ko benefit a lot iria mangane takataka ego ichora iga bataite kora kibuna ati waste management igere very complicated but in actual sense nonye Mauritius what Musiria what Musiria is doing Aro is reacting to the problem but he has not come up with the solution the problem iriero ngai umucha ngai yiri chibulire bono twamororire kakogenda twaroriro bekire beans asa abantu babonete ko bekegoto twarorire chinga kichindo nyore tichire onda ubugulie bira gitorusi ororo and all that no kubeka beans that one is very okay and it is a good thing because you wate kwanyura machao nonye kuriko alire ketamtamu gose bikijia note keta soko nyorarisa kariria sokuruta that is very okay but one bean to manage this bean neta kete structure a problem ito wate ne framework ye solid waste management Nairobi te wate ni framework bakutumia that is why Uroche they are coming up with even tobuna at green army you don't need a green army what you need is a framework eye ku accommodate this green army from the community level a green army you kokonyirigeria korega sitauniga chi estate chirangine Nairobi CBD ga ICV somewhere kayolega lakini go chi mali pipeline boni gateli gote komanyate but mbura bune tali gotuga bado on the state buna pipeline teli gote ka drainage igesinyete that's what be abantu bari it is not a problem teli barabu abantu bali structure stay there is no framework ya solid waste management to so framework ya ni chinsa nindo chingo tamachire green army abamba bwato bumanyi bwo korosia a drainage system because na abantu bagotume koro barure metaro no green army is more political than structural okay ego ina bamura ko bekugali so that governance akaja rekane unati obekira bamregasi egentongero keke kaine but abantu apa this green army they are doing a good job but they need to be structured within a policy no nyeko kogenda buna e ward lina volie kiroga ku California ward ogendororo amangana waste aba munambaro ba koregasi on daily basis on voluntary basis lakini they are not structured mbali within a system eribako genda banyorana kibako konyo so that they can get something like a flow ya egasi bakora egentokere very organized within
the structure ya waste management as a Nairobi city. Okay. Mwanchu muligili ni gotogendete gukwana no mugeni itogaiga as studio Richard Onsongo na nene mono togendete gukwanira iguru ya biri bigendete koleta magendro sense ito ya Kenya tukuna kuligili nganga kirende ekonyarekana tororenga ense ya Kenya yanyare ko bage kogendra busio ni ndoche umwanchu muligili ndoroche se mtandao mangana na aroro lakini ende ntugene tenga aliyako na gukwaneka tonyoro bwa sioli rende into togotebasa abantu baitu chisemie chi togenda unakoba bagenda nakomanya aliyagende tegokorekana na namono tororenga yanyarekanire ibintu byabere buronge elio kiro muntu gakogenda busio anyole chimbaratiro chia akoreki chiabeire Richard ntaye tokwanira omwali gitabu iki kiao igoro I think ine blueprint yokwa o highlighted ibintu birwente gokorekana igoro yokurenda match egere tunyare ko batugukura umurubirite semambia bono egitabu iki gikuruku hydronomics and community development this is basically everything that ekiregento kiri na etere within amangana ya match kurutwa chageta amangana ya match rina renge kokorega Kenyawes as a caretaker issues cha match ncharenge gocha up mpaka tokacha gochake water sector reforms gocha mpaka na kiego cha kukonya community so yemuneriga these are thoughts kurwase chi policy abantu barito abere chi meetings everything to akorera samache up to now unatokokwana no chire kitabu eke on the point tutagite ko swasa mangana machi if onye gotagite bumanyi bwa machi gose kokokore gento kuruka go study anything within asa machi either hydrology geology gose water resource management gose anything about water kitabu eke it is one of the best books bwate kokotebi what you need to do abantu ba policy abana siasa abantu bari bako Rosia Machiko chi directors amangana machi onsipi no ale to abekire kitabu hiki so kitabu hiki is a resource na inde ebitabu ebono bibwate 3 volumes this was the first book as well the first volume egia kabirenkero tokoroka hydronomics and engineering dynamics ekia mangana ya to kwanda mangana maji na inde yata tonkero gikuruku hydronomics and wastology amangana ya to kwanda igoro ya waste management na ki tuwende ko manage waste so kitabu hiki is very negative kia naende kio kwanera naende kio kuigora abantu bongo more especially on the buensi or within the water sector or within policy formulation naende ori say ground igari mubwate problem ya mache bwate kitabu eke you will get knowledge erera bakonye so that mukonya macha for future generations and abantu bogocha mutu mwanchu buligeli nigo tole asumurubili tubwe nsoko bwakire togendete gukwanira ali atungete gete korukugoro ya amache na nene mono togendete kuligelia simtandao kilikendete gokorekana asimambia bono nande naligereire igaiga somtandao ntete kuira nandara aligelia sensemo yetu ya Facebook bali banyarika bagukwana na intwe togendete kuna kuligelia na araiga agona gosoka lakini tukumanya nalituragenda go chiposio indoche tigandigerelie bali banyarika bagaswaso murobelio indoche mosoli ataba bw'isukuru chinsemo chia na kuru nigaligereti asagoteba buyamona asobasemo wende kuru cha story nindi indoche Dolvin Mura oteba thank you so much asobasemo buna namona asagoteba nigagendete gotubwata kuru ase chinsemo chiria berete Jeria Kirubo nerega tatebia nigale kuru chinsemo chia man Bahrain asande toteba noale aiga asomurubeli na kuligerelia nyabotobede comedian mbuyamono asokonyara kabaga asomurubeli na aiga ni ndoche the noise boy umbogo noale asomurubeli nabo igo togendete kona gukwana asimambia bono na twateba tole no mugeni toga iga se studio elio tonyara kabatokoranga tianyara kaba gekonyarikana asenjire wikiranu koranga chindoche chiri tobugate chianyara kaba chikorendwa nilirende twanyare kaba tugutwara asikiriye otebwa nga korora ibintu byonse bibya bwene ntagete tobange bono gukuru murubeli ibirengereri byawo gwikimwanya gitinge chiserikali aba women rep na babwatike ganje kili bagateba giangav NGCDF neroro ilitonyara kubatokoranga kitoko enda busibinige sako
No, incheke ntonda sabe mostly chi counties na abantu wanyo women rep na most of the leaders bakare gukora mangana match tiga to korege ntukirike ku due diligence rimo ko muguchiko kukunya ko kare chi project cha match and most of konyora mune county chi balls chi kore most of them jibwati licenses make sure tianyore chi licenses so that more follow the right procedure konyora match otherwise ngokunya more chi balls chiri gocha kutoka na match na indengo sabande abantu be community mono abantu be community tigatorende chindo chiri topwate emete kurukumelinga nemeyere lakini teriemea angena match so it is good nabo kusumeke melinga mugochi somewhere else lakini within us amachari simeke meteri ere water friendly so that nabo era kukonya no chinko gochimutu and egento kirinda sabe abantu tigatoswe byombe bibia match ndubate buna kisi ndubate byombe 9 biri bikuru ku Water Resource Users Association ndubate buna ane kuru ku Mugusi Santa ndubate Chirichiro ndubate Nyakomisaro ndubate paka mate asa bakoruka naki ali bakoruka iabe nero na chi kurende chimbuya mocho ebyombe bi so that mobe structured within amangane oburendi bwa match nende mokonye kenyuru ainde kurugabu na momoko ebyombe bingo konya bire buna kekiane kya Mugusi Santa yakonyire sana twachakira okore bintu buna ibintu kwa livelihood bono iganto begete trinasari nene sana irito ko agroforestry tore supported by iganto ko organization ko Rainforest Alliance to begete chikawa tukamanya kubeka indigenous trees tukamanya kubeka chibambu echire chakire ko ready mochororo muire moyene musimeke nende bon muroche twakoli twachire twabate ebiri bari bale yangi na roche ndubate program ikuru kwa aquaculture business development project itokare kubekira abantu chi fish pond twabeka chinsu so that you benefit kurua sa macha you still korenda match so ikina kinda sabe inugendera na inda samangana waste management maybe egento nda sabe in Kisii in all the counties maybe nonya Nairobi ga amangana waste management tigatorosi the right policies nonye musiria tiga aiwa mangana ya muikeri rosie policy inerera gukonye egasia wero kanebuya mwancho muligeli hoikira butiga tukuru murubiri bwa nsoko bwakire ntogendete kubwatia yagendete gokorekana ntukumanyonye kende keroro asenchire bwikero na bugonyara bwo tubwatia sense mu mtandao Facebook soko bwakire nyara ko kubwatia nyensa chinde tonyore tribagali uko tengera umurubiri no ora sense mu ya YouTube subscribe ili nyara ko bakonyore ngwana ya bene Richard gakwana ire igoro ya mache na ndinchira tubonete kulinda biri bitu 5 na ande nabwate gitabu kya ikurunga hydronomics and community development mwancho muligeli aigasa nyara to bagakoerera igora teba Ephraim wakikobye kworo nebintu biri turabe tokokora ilto nyara ko batokoranga twanyare ko ba tukubwatia ibintu bibwenerete nakoranga mache anyare ko bagwika kirasi kora bagoteba nga amacha agobuguritia sumutugo igora yarende buya every drop iliyobuguriti igora yarende buya kobwa yabanda ali ora umere njero nako umuranse abagusi bateba esa satinero kubyara match esa satinere kubyara match buna tuakolera I think you are powerful gukolera abo nyesa satinere eko byara match umurubiri no bwensoko bwakire litalia Innocent Onyango twali kubwatera na Diana Ndemo nindoje Jontes kebatia sensemeli ya kabire ya studio nindoche Dibora na boigo mwanchu muligerelia togendete kuligerelia torore ngaki ekonyarekana na ndeto nyareka batukumira na mambia sumurubiri bwensoko bwakire kulinde nagotebiringa ntogendete kubeka maiso torore ngangi kilikira so mtandao na nsa chinde chionsi na naboranyore tugikaransaga igatonyareka batukumanyani kilikegendete imeyense ya Kenya. Eye Nensoko TV Uboroso bw'Umugusi.
ase miziki yabagaka eri abantu bakong'ire chinengo chiachakire gochoga ya